bensín, nýtt og betra. Nú eru áramót hjá Happdrætti Dag því við hefjum nýtt Happdrættisár. Vinningslíkur eru miklar því 60% af meðaverði fara beint í vinninga. Heildarverðmæti vinninga er 288 miljónir króna. 40% af meðaverði renna til velferðamála aldraðara. Aðalvinningur er 15 miljón króna parhús af Aflagranda 25. Fáðu þér meða við drögum 8. mæ. Happdrætti Dag þar sem vinningarnir fást. Það getur verið erfitt að velja gólfefni þegar úrvalið er svona fjölbreytt. Já, það er alveg satt. Þá er komið að kosningarsjónvarpi Stöðvar 2. Komið sæl og velkomin á kosningavöku Stöðvar 2. Nú er ein klukkustund þangað til kjörstöðum verður lokað allt land, en við erum komin til að vera. Þessi útsending mun vara að minnstakosti næstu 7 klukkutímana og lengur ef þörf krefur. Við hættum ekki fyrir úrslit kosningana verða ljós og það má búast við mikilli spennu, Sigurður. Við ætlum að bjóða upp á lifandi sjónvarp, en við vitaskuld verðum mest áherslan lögð á atkvæðatölurnar sjálfar. Þær ráða ferðinu og verða sýndar og skýrðar jafnóðum og þær berast í fullkomnu tölvukerfi. Við getum spáð fyrir líkleg úrslit strax og fyrstu tölur koma. Síðustu vikur hafa hátt í 60 starfsmjöðstöðvar tvöunni baki brotnu við undirbúning þessa kosningasjónvars. Og það hefur allt smálli saman, enda stillum við upp okkar hæfasta og reyndasta starfsfólki á hverjum stað. Við setjum líka markið hátt og ætlum að bjóða upp á óvenjulega fjölbreytta og líflega dagskrá, en umfram allt áreiðanlegt, nákvæmt og auðskilið kosningasjónvarp. Þar mæri við það skuld mest á starfsmönnum 12-mynda HF sem situr hér við hlið okkar. Þeir hafa í samvinnu við starfsmenn IBM og Íslandi búið til þjált og skilvir tölvukerfi þar sem margs konar nýjungar verða áberandi. Þetta eru þeir Sveinn Baldursson og Friðrik Sigursson, okkar talnameistarar. Margra mánaða þrotlaus vinna þessara manna mun skila sér í kvöld og nótt. En það er aðeins hluti þessa kosningasjónvars sem fer fram hér innan veggja myndversins. Fjöldi starfsmanna er nú í starthólunum út allt land og við skulum kynna nokkra þeirra til leiks. Í Austurbæjarskóla er Ólafur E. Jóhannsson. Nú er aðeins tæp klukkustund þar til að kjörstaðir loka hér í Reykjavík og reyndar er það svo land allt. Núna klukkan 8 var kjörsókn í Reykjavík rétt tæplega 70% sem er ívið minna, það bil 1% minna, en á sama tíma í kosningunum árið 1987. Það er fjölmennt lið talningamanna og fulltrúa stjórnmálaflokkana lokað af í Íþróttasal Austurbæjarskólans, en þaðan mun einmitt fyrstu tölur berast rétt eftir klukkan 10 í kvöld. Og við verðum að sjálfsögðu með beina útsendingu frá þeim tölum og öllum tölum allt það til að úrslitin liggja fyrir. Við komum næst inn hérna frá Austurbæjarskólanum rétt fyrir klukkan 10, en við höfum ekki lengra héðan í bili og skiptum aftur upp á Krókháls yfir til þín, Sigmundur. Takk er Ólafur. Bjarni Hafþór er okkar maður á Akureyri. Hvernig er stemningin í Oddaraskóla, Bjarni? Jú, stemningin er mjög góð hér fyrir norðan og vaxandi að sjálfsögðu. Hér er svo annars staðar. Verður kjörstöðu lokað klukkan 10. Klukkan 8 voru 7651 eða 75% rúmbúin að kjósa hér á Akureyri. Í held 1987 kusu í Norðurlandskjördæmi eystra 87,2%. Þannig að kjörsókn virðist örlítið dræmari hugsanlega nú heldur en í síðustu kosningum á hverju svo sem það kann að bitna. Nú talning atkvæða hófst hér í Oddaraskólanum klukkan 7 og við fáum fyrstu tölur eftir rétt rúma klukkustund. Nú, það eru góða líkur á að kjörgögn berist tímanlega hvaðan ef áður kjördæminu hingað í Oddaraskólan og endanlegar tölur hérðan verði, já, milli 2 og 3 í nótt og þá vitum menn svona endanlega hverjir orðnir alþingismenn og hverjir ekki. En við sem sagt verðum með ykkur aftur eftir, já, tæpa klukkustund og þangað til hverjum við hérðan úr Oddaraskólanum fyrir norðan.
Takk að fyrir Bjarni Hafþór og við skulum heyra hljóðið í mönnum víðar. Eggert Skúlason er á Hótel Selfossi. Já, talningamenn hér eru önnum kafnir og þeim miðar vel að sögn Kristjáns Torfasonar formanns yfirkjörstjórnar. Við eigum von á tölum hér fljótlega upp úr tíu, jafnvel 5 mínútur yfir 10, en það er að sjálfsögðu með eðlilegum fyrirvörum. Tölur kjörsókn fara sífellt hækkandi og við höfum að vísu ekki nákvæma tölu yfir allt kjördæmið, en þetta er á bilinu 70-80% og kjörgögn streyma nú hér inn og hafa reynar gert frá því klukkan 17 í dag. En við komum aftur inn rétt fyrir klukkan 10 og þá skulum við sjá hvort að verður ekki stutt í fyrstu tölur. Við skiptum aftur upp á Krókáls. Já, við færum okkur nær höfuðborginni. Hulda Dóra Styrmisdóttir er okkar maður í Hafnarfirði. Hulda. Já, flokkun atkvæða hófst hér í Íþróttahúsinu í Hafnarfirði fyrir 2 tímum. Talningasalurinn er lokaður og engum er hleypt þar inn fyrir en klukkan 10. En þarna inni er fjölmennt því að 60 manns koma talningunum við á einn eða annan hátt. Það er talsvert fleira en vanalega vegna þess hversu margir listar eru í framboði hér í Reykjaneskjördæmi. En kjörsókn hér hefur verið ágætt klukkan 7, það eru nýjustu tölur sem við höfum, höfðu 65% kjósenda kosið. En við kveðjum hérna frá Hafnarfirði bili og skiptum aftur upp á Krókáls. Takk Erfilda. Og þarna kynntust við okkar mönnum á þeim 4 talningarstöðum sem við verðum í beinu sjónvarsambandi við í alla nótt. En við verðum vitaskuld í beinu sambandi við alla talningarstaði landsins. Símakerfið sér til þess að við heyrum kjörstjóra allra kjördæma lesa tölurnar upp í beinni útsendingu. Og þá tekur tölvukerfi okkar við. Við skulum kynnast því og sjá hvernig það matreiðir tölurnar bæði hratt og vel á auðskiljanlegan hátt. Og til hagræðingar stýðumst við hér á eftir við tölur úr nýlegum skoðanakönnunum. Þetta er fyrsta myndin sem sýnir okkur hvaða næstu tölur er að berast. Við gefum okkur að það sé fjölmennasta kjördæmið Reykjavík. Á næstu mynd sjáum við annars vegar skiptingu talinna atkvæða á milli lista og hins vegar hlutfalls fylgi á milli þeirra prósentufylgið. Þessu næst bregðum við upp skífuriti og þar sést strax hvað listarnir eru með marga þingmenninni en til vinstri sést hvort eru að tapa eða bæta við sig mönnum frá síðustu þingkosningum. Til að skýra breytingarna nánar fáum við upp súlurit. Við sjáum ekki aðeins þingmanna fjölda hvers lista heldur og prósentu fylgiflokkana og neðanmáls fáum við fyrst upplýsingur það hvort listarnir hafa bætt við sig eða tapað mönnum. Og þá kemur upp súla sem sýnir okkur til samanburðar fylgi listana 1987 og í sömu andra sjáum við neðamáls hlutfarslegt tap eða gróða listana frá síðustu þingkosningum. Og við stöldrum aðeins lengur við þessa tölvumynd. Hún getur líka sýnt okkur á augabragði hvar jöfnunarþingsætin í hverju kjördæmi lenda samkvæmt nýjustu tölum. Þessi jöfnunarsæti eru merkt með tölustaf neðanmáls undir þeim listum sem þau eiga við. Og það er rétt árétt að Reykjavík hefur 4 jöfnunarþingsæti, Reykjanes 2 og hvert hinna 1 jöfnunarþingsæti. Samtals verða því 12 þingmenn kjörnir í jöfnunarsæti í nótt, 50 verða kjördæmakjörnir og þá vantar bara 63. þingmanninn en það er flakkarinn. Jöfnunarþingsætin skýra líka fyrir áhorfendum hvers vegna einn listi með hlutfallslega lítið kjörfylgi í þessu kjördæmi getur komið manni að. Ástæðan er sú að atkvæðadreifingin í öðrum kjördæmum er honum hagstæð. Við getum auðveldlega spáð í það hvort núverandi stjórnarflokkar eru að missa meiri hluta sinn á þingi samkvæmt þessum tölum sem vel að merki eru enn bara byggðar á könnunum. Í ljósi þessa talna er þetta spá fyrir árangur hvers og eins lista í öllum kjördæmum landsins og bera saman við síðustu þingkosningar. Já, og við getum auk þess séð hvaða flokkur er sterkastur í hverju kjördæma landsins. Þessi mynd sýnir okkur flokks víin. Í einni svipan getum við séð hvað áhrif þessar nýju tölur í einu kjördæmanna hafa á landsvísu og þetta er mynd sem við eigum oft eftir að fá á skjáin í nótt. Þarna tala súluritið vitaskuld sínu máli, fjöldi þingmanna, gróði og tap, samanburðu við síðustu kosningar og skipting jöfnunarþingsætana 12 milli listana. Allt sést þetta í sviphendingu. Við sjáum kannski þessu næst hverju standa tæpast á landsvísu. Þá kemur þessi mynd upp. Þarna sést líka neðst á skjánum hvaða flokkur bankar harðast á dyrnar og hvaða flokkur með tæpasta manninn inni samkvæmt nýjustu tölum. Það mun breytast ört og verður ekki ljóst fyrir en allar tölur eru komnar. Jöfnunarsætin verða að færast til í alla nótt á milli flokka. Þarna liggur kannski mesta spennan því nýjar tölur úr einu kjördæmi geta haft mikil áhrif á röðun manna í öðrum kjördæmum og ef svo fer kemur þessi mynd á skjáin.
Í þessu tilviki hafa tölurnar í Reykjavík áhrif á gengi manna í þrem öðrum kjördæmum. Við sjáum líka á þessari mynd hvert flakkarinn stefnir samkvæmt nýjustu tölum og ég vil vekja athygli á því að við notum ýmissa hljóðeffekta til að skerpa enn frekar tölvumyndirnar. Áhorfendur langar sjálfsagt að vita hvaða menn í kjördæminu standa tæpast í þessu tilviki Reykjavík. Síðustu menn inn eru í jöfnunarsætum, tölurnar á bakvið þá eru innan sviga vegna þess að það atkvæðadreifingin á landsvísu sem skilar þeim inn, ekki bara kjördæmifylgi og við skulum skoða þessa mynd betur. Þarna sjáum við að Kristín Einarsdóttir, önnur kona á lista kvennalistans, er síðasti kjördæmakjörni maðurinn inn í Reykjavík en Lára Margrét er næst inn að verða kjördæmakjörin er núna samkvæmt þessu. Í jöfnunarþingsætti og sömulegist þrír menn næst og eftir en Ásta Ragnheiður önnur kona á lista Framsóknarflokksins í Reykjavík er næst að komast inn annarkvort í jöfnunarsæti eða kjördæmasæti tölurnar á bakvið hana eru kjördæmafylgi hennar. Okkur langar líklega til að sjá hvaða nýliðar á þingi koma úr þessu kjördæmi og þá kemur til dæmis svona mynd á skjáin. Við getum líka séð hvernig tölvan spáir fyrir hlutfall nýliða og eldri þingmann á landinu öllu samkvæmt tölunum úr þessu eina kjördæmi. Og þetta ekki allt því við getum einnig séð hvernig líklegt að kynjaskiptingin verði á næsta alþingi landsmanna samkvæmt þessum tölum. Miðað við þetta hefur konum fjölgað eins og staðfest er neðst á skjánum. Og ef við bregðum upp súluritinu fyrir viðkomandi kjördæmi þá er auðvelt að kalla fram til dæmis meðalaldur nýkjörna þingmanna þarna neðanmáls lumum við reyndar á fleiri upplýsingum. Þetta voru aðeins nokkrir þeirra möguleika sem tölvukerfi okkar getur gefið okkur. Eins og fyrr greinir eru Sveinn Baldursson og Friðrik Sigurðsson okkar talnameistarar og þeir mata tölvurnar fljótt og skipulega og auka þannig skilning áhorfenda á þeim hræringum sem eiga eftir að einkenna þessa spennandi nótt. Það er nú líkast til. En á milli talna verður fólk í sviðsljósinu. Við verðum í beinu sambandi við jafnt sigurglæða sem sára frambjóðendur í alla nótt. Þrír fréttamenn okkar verða á ferðinni út allan bæ fram í dagreiningu og færa okkur kosningastemninguna út í þjóðfélaginu beint inn í stofu. Eitt þessara farandfréttamanna er Sigursteinn Másson. Sigursteinn, hvað ertu núna? Já, Sigmundur, ég staddur hér í garði Alþingishússins við Austurvöll, þar sem að vorið er svona rétt að fara að hefja innreið sína. Hingað er stefnan sett og meðan landslíður setur sig í stellingar og ætlar að mæta þessari æsi spennandi kosninganótt, eru frambjóðendur að koma sér fyrir víðsvegar á höfuðborgarsvæðinu í samkomuhúsum, á skemmtistöðum og í öldurhúsum. Og gleði og vonbrigði eru tilfinningar sem eiga eftir að bærast í brjóstum frambjóðenda og við munum leitast við að koma stemningunni til skila heim í stofu til ykkar eða hvar svo sem þið eru stödd. En látum þetta næja héðan frá Alþingishúsinu og gefum boltan aftur upp á Krókáls. Og það verður heldur betur líf í tuskonu hér í myndverinu í bland við tölur, gefst okkur færa á að hlusta og horfa á þá tónlistarmenn sem þóttu gefa út athyglisverðustu hljómplötuna á síðast ári. Tríó Guðmundar Ingólfssonar á Sankt Björk Guðmundsdóttur verður hér í alla nótt með hrífandi og sérstæða tónlist. Hljómplata þessara listamanna heitir Gling Gló og var metsöluplata í fyrra. Þessir listamenn þóttu aldeilis hitta á rétta tóninn þar sem saman var komin blanda af djassi, íslenskri alþýðutónlist og töfrandi söngstíl Bjarkar Guðmundsdóttur. Guðmundur Ingólfsson leiðir hljóðfærasláttinn, nafni hans Steingrímsson lemur húðir og Bjarni Sveinbjörnsson plokkar bassan. Við skulum bæta Björk Guðmundsdóttur strax í hópinn og fá að heyra eitt gott lag áður en lengra haldið. Gjörið svo vel. Gamla götu sló, þar glaðleg lína stóð. Gingló, klukkan sló, máninn ofar skýjum hló. Leit á lás er var á leið, til línu hans er beið. Unnendum er máninn kærum, þau töfra ljómast. Lás á byðilsbuxum var. Svo hýr á brá, því línu sagði já. Gingló,
passar glæleg lína spró. Klingló, klukkan sló, máninn hófar ský og fló. Leit á lásir og var á leið til línu hans er bein. Unnendum er máninn kær, þau töfra ljóma slær. Láns á byrilsbuxum var, blátt frá línu fær hann svo. Sem var svo hýr á brá, til og sagði já. Klingló, klingló, já, það er togast á teppin frá okkur. Hvað kostar kassinn í gulafill? Hann kostar 80 krónur. Þetta er hlaup. Æðislega gott. En getur við hingið að happa þér um? Já, já. En ætlar að fá eitthvað fleira? Bíddu. Hvað getum við engið fyrir 500? 500.000? Er mamma þín með þér? Viltu sættast við vigtina? Þyngdarlögmálið er ekkert lögmál. Þú getur haldið ummálinn í skefjum. Veldu það sem er helmingi fituminna en borðsmjörlíki. Létt og laggott. Bragðast eins og smjör og er mátulegt á brauði. Létt og laggott. Hér er heilt hús, loft, gólf og veggir. Samt er eins og eitthvað vanti. Svo fór ég í Bíkó og... Já. Við byggjum á breiddinni. Byggingarvelta er nýtt hugtak í greiðsluskilmálum. Ef þú ert að byggja þér heimili eða endurnýja heimilið, þá er það byggingarveltan sem lætur drauminn rætast. Greiðslur geta dreifst á alltaf 36 mánuði. Láttu drauminn rætast með byggingarveltu. Metro í Mjódd, málarinn Grensásvegi. Já, og við ætlum að hafa aldeilis gaman að þessu í kvöld og þetta verður spennandi nótt og okkur til hjálpar til að skyggnast á bak við tölurnar verða þeir Ómar Ragnarsson og Kristján Már sem eru hingað komnir með aðstoðamenn sína, Ómar. Já, Sigmundur, en það er ekki bara við Kristján Már sem verðum hér, heldur þvert á móti verðum við með snjalla sérfræðinga hér, pólitíska skýrendur, það eru þeir Hannes Hólmsteinn Gissurarson, stjórnmálafræðingur og Óskar Guðmundsson, ritstjóri. Velkomnir. Við munum meðal annars leggja áherslu á mannlega þáttinn, klæða tölurnar holdi og blóði, spái þau áhrif sem úrslitin hafa og gengi ýmissa stjórnmálamanna og leita skýringa á mismunandi straumum í kjördæmum. Og hér í þessu horni þá setjum við okkur það takmark að hafa fjörleg og snörp skoðanaskipti. Það er nú strax farin að koma hiti hérna á ljósunum og þegar að hitna bráðum í mönnum, þetta verður nefnilega heiti potturinn í nótt, má ég að segja það, og þá ætti að fjölga og hitna í honum þegar á líður, Kristján. En hvað verður mest spennandi í nótt, Hannes? Ég held þessu þrjár spurningar sem að hljóta að verða mest spennandi. Fyrsta spurningin er, fellur stjórnin? Önnur spurningin er, tekst sjálfstæðisflokknum undir nýri forystu endurheimta það fylgi sem að missti síðustu kosningum. Það er að segja að textunum að komast upp í 38,7% sem að fekk 83% úr 27% með ekki. Og þriðja spurningin er tekst Alþýðubandalaginu að standa af sér fall sósíalismans. Óskar. Já, ég orðaði þetta öðruvísi. Tekst ríkisstjórninni að halda velli eða mun sjálfstæðisflokknum og kvennalistanum takast hann á meiri hluta. Ég held líka að það verði mjög spennandi að sjá hvernig kosningabaráttan sem hefur verið mjög ólík hjá honum ýmsu flokkum muni skila sér upp úr kjörkursónum og þá er þetta að draga ýmsa lærdóm að því.
En mesta dramatíkin verður náttúrulega fyrir einstaklingana sem verða að falla í alla nótt og komast inn á þing. Og það verður gaman fyrir þá, það verður kátt í höllinni. Hvaða kjördæmi haldið að verði mest spennandi? Ég held nú að Reykjavíku kjördæmi verði mest spennandi vegna þess að ef til dæmi sjálfstæðisflokkurinn fær mjög mikið fylgi í Reykjavík og segjum til minnst Framsóknarflokkurinn lítið fylgi þar, þá kann að vera að sjálfstæðisflokkurinn fái mjög mikið af uppbótarþingsætum, kosningalögin eru þannig að hann fái meira þingstyrk heldur en fylgi hans er sem að væri, myndi skapa afar óvenjulegar aðstæður. Þetta er mjög skemmtileg spurning að velta fyrir sér. Þetta er ef til vill prófsteinn á þetta kosningafyrirkomulag. Hvort að það geti farið svo að Framsóknarflokkurinn af öllum flokkum verði með minni þingstyrk heldur en að fylgi hann segir til um. Já, við sáum dæmi það þegar við vorum að athuga tölvuna hérna daginn að það er hugsanlegur sem möguleiki að Framsóknarflokki minni vanta nokkra þingmenn sem er mjög ótrúlegt til þess að ná sínu. Einmitt, það með öðrum mun vantarlega vera til þess að, umræða mun fara vaxandi þetta fyrirkomulag. Ég gallin þetta fyrirkomulag held ég er það. Það er svo flókið að það er mjög erfitt fyrir menn í rauninni að fleyta vilja sínum fram í stjórnmálum. Það getur verið að ef þú ert með færri atkvæði þá settur líklegri til að vera þingmaður í þessu kerfi. Og það er ekki kerfi sem fleytir fram vilja kjósenda. Þannig að það er eitt af því sem kannski verður gaman að ræða hérna síðar. Þetta verður líka prófsteinn á styrk forystumann, á styrk formanna stjórnmálaflokkana. Og það verður líka mjög spennandi í nótt. Jæja, en við látum þessu loki í byrju komum aftur yfir til ykkar. Já, það verður líf og fjör í heitapottinum með alvarlegum undirtón þó. En í bland við alvöruna bregðum við á leik og við kynnum strax til leiks klikkuðu kjördeildina. Já, það getur vissulega allt gert í kjörklefanum en það reynist mönnum vissulega erfitt að munda blýjantinn á kjörseilinum. Nokkrir kunni leikarar undir stjórn Péturs Einarssonar hafa útbúið fyrir okkur stutta leikþætti sem við munum skjóta inn í útsendinguna. Þessi leikþættir eru til dæmis svona. Já, þá er það, nafn og skildingi. Óttar Loftsson. Óttar Loftsson, já, Óttar Loftsson, hann er nefnilega það, gjör svo vel, Óttar, gjör svo vel. Allir geta kosið. Já, þetta var sýnishorn úr klikkuðu kjördeildinni og þarna fór leikarinn Árni Pétur Guðjónsson á kostum. Við sjáum miklu meira af þessu fólki í nótt en hér er ég sestur hjá þeim Elínu Hirst og Karli Garðarssyni en þeirra hlutverk hér í myndurinu verður að ræða við forystumenn flokkana og kynast viðbrögðum þeirra sárindum eða sigurgleði. En fyrirkomulega á þessu verður æðið nýstalegt og koma þar báða sjónvarpsstöðvarnar reyndar við sögu, Elín. Já, þegar fyrstu tölur koma klukkan rúmlega 10 kvöld verða formenn flokkana sestir hér í stóluna við hliðin okkur þegar fá sem sagt fyrstu tölur hér í sjónvarpssal og þessi útsending verður sameiginleg með ríkissjónvarpinu. Síðan strax á eftir koma forystumenn minni flokkana, við munum einnig ræða við þá. Já, og klukkan 12, þar sé á miðnætti, þá verða formenn flokkana aftur í heimsókn, þá hjá ríkissjónvarpinu, það verður líka sameiginleg útsending. Já. Nú, við gerum meira hér í kvöld, við fáum frambjóðendur í baráttusætum í heimsókn og framættu nóttu og ræðum við þá. Og sömuleiðis ræðum við kannski þingmenn sem eru við það að falla út. Já, sem lafinni. Já, sem lafinni einmitt. Þannig að þið verða á þönum í alla nótt. Já, má segja, það. Já. En við skulum þessu næst kynnast frekar því skemmti efni sem við bjóðum upp á í nótt, það er fjölbreytt tónlist getur verið margs konar og ein undarlegasta músík sem saman hefur verið er hermd upp á yngsta son Jóhannesar Sebastian Bach. Þessi sonur er sagður hafa verið sá 21. barnhóp meistara Bachs eða sjálft örverpið. Reyndar var þessi sonur aldrei til og aðeins tilbúningur bandarísks tónmenntafræðings sem greinilega hefur húmorinn í lagi. Tónsmíðarnar eru eftir því meir en lítið klikkaðar. Þær eru kallaðar einu nafni tilbrigði fyrir bönnuð hljóðfæri. Íslenski söngkópurinn Emil mun flytja okkur þessa undarlegu tónlist í nótt og hlustiði nú vel.
Þetta var eins og kallaðir létt klikkuð tónlist og við skulum halda okkur á sömu nótum. Sjáum hvað þeir eru að hafast núna í klikkuðu kjördeildin okkar. Skilvíki. Víglundur Sturlaugsson. Já, Víglundur Sturlaugsson, já. Ef maður ætlar að streyta einhvern út, hvað maður þá að gera? Já, ég er nú hérna með reglur. Já, þakka þér fyrir. Þegar líður á nóttina munum við líka frumsýna fjölmörg tónlistarmyndbönd sem voru að koma til landsins þar sem margir kunnustu popparar heims syngja nýjustu lögin sín. Glæni í teiknimyndafígúra mun líka létt okkur lundina en höldum okkur við kosningastemninguna. Hún fer nú óðum vaxandi í að reyma og kjördagur á Íslandi er engin venjulegu dagur. Helga Guðrún og Kristín Helga verða á stöðugu spani í alla nótt og hér kemur fyrsti pistill þeirra utan á bæ. Úrslit kosninganna velta því hvaða ákvörðun landsmenn 18 ára og eldri tóku í kjörklefunum í dag. En framtíð landsins í höndum barnanna. Eftir nokkur ár verður það þeirra að ákveða hverju stjórna landinu og hvernig. En hvað skildu börnin vita kosningar og hvað finnst þeim skipta máli? Veist þú hvað við að kjósa í dag? Já, Alþýðuflokkinn og Bandalagsflokkinn. Það. Ég held að sé við að kjósa forseti svo, ég veit það ekki. Já, svona XD og XVAF og svona þess. Já, forsetisráðherra. Það bara, hver eru forsetisstjórinn? Já, bara svona kosningar eða kjósum, nei, er ekki alveg viss. Eða bara eitthvað þess að flokka eða ekki er ekki alveg viss. Það eru kjósa bara flokka það ekki? Já, það vera kjósum flokkana, hver á að fara á þing. Veist þú hvað vera kjósum í dag? Bara svona sjálfstöð og eitthvað. Kannski hver verður næsti, hvað tróttu? Næsti forsætisráðherra. Hver heldur þú að það verði? Kannski Davíð Oddsson. Af hverju heldur það? Bara. Það er Steingrímur Hermannsson. Þannig að hann verði aftur forsætisráðherra? Ó. Af hverju heldur það? Það er það hann svo fallegur. Jón Baldvin. Af hverju heldur það? Bara hann er fínn náungi. Hvernig vilt þú að landið þitt verði þegar þú verður stór? Gott. Við erum eitthvað að hafa það eins og er. Bara friðsælt og gott. Bara eiga nóg mat og svoleiðis. Bara þú veist, það eru stjórnar rétt og það eru fallegt land. Það verður bara mjög fínt og fallegt og hreinlegt. Bara mjög flott og ekkert rusl út og reitt svo leis. Bara ekki svona mikið opbeldi og göðunum og svona. Bara hreint land og ómengað. Bara ekkert stríð og svona eða bara allt svona. Skiptir það mestu máli að hafa svona frið? Já, mjög mikið. Sumir hundrakallar geta breytt sér í milljón. Ert þú með eitt slíkan? Prófaðu. Ný happatræna háskólans. Alveg milljón. Andleg og líkamleg streita birtist í ýmsum myndum. Til dæmis skorti og einbeitingu eða hvers konar vanlíðan. AB-mjólk er sterkur varnarleikur með A og B-gerlana í broddi fylkingar. Þessa örsmáu en öflugu bandamenn okkar. Kynntu þér hlutverk A og B-gerlana, það gæti skipt sköpum fyrir þig. AB-mjólk, bandamaður í blíðu og stríðu. Þetta er Pétur Höskuldsson. Pétur hefur alltaf verið glúrinn í peningamálum. Þú hlýtur að standa nokkuð vel fjárhagslega, Pétur. En þú borgar allt of háan eignarskatt. Menn eins og Pétur geta lækkað eignarskattin verulega með öndvegisbréfum. Öndvegisbréfin eru einvörðungu byggð á ríkistryggðum eignum.
Þau eru örugg og eignarskattsfrjáls. Öndvegisbréf, áhyggjulaus fjárfesting fyrir menn eins og Pétur, sem aldrei muna eftir endurnýjun eða gjaldögum. Umboðsmenn Landsbréfa HF eru um allt land. Hvert viltu fara? Hvar viltu vera? Með Vísa eru þér allir vegir færir. Mundu eftir ostinum. Hann eykur orku og styrkir bein. Svo sumið getið leitt sem er en aðrir. Hver getum við aldrei farið með? Vanskil kosta sumarfjölskyldur 20.000 árlega. Notaðu peningana þína í eitthvað ánægilegra en dráttarvexti og vanskilakostnað. Við minnum á gjalddaga húsnæðislána 1. maí. Já, skemmtiatriði kvöldsins kom ekki bara að myndbandi að hérna úr þessu myndveri. Við erum í beinu sambandi við listamenn á okkar snærum út um allt land. Eggert Skúlason er núna á Selfossi með eitt slíkan sér við hlið. Eggert. Já, þetta verður spennandi kvöld og það þarf að dempa niður spennuna meðal annars með smá gamni. Og við höfum komið í þannig fyrir að hér á Selfossi höfum við aðgangað hinum ýmsu persónuleikum úr íslensku þjóðlífi og við skulum byrja á að spyrja Guðmund Jóð Guðmundsson eða persónu Gerving hans hvað honum er minnistaðast frá nýliðinu kjörtímabili. Guðmundur, hvað er minnistaðast? Nú ætlum það sé ekki umræðan í sjónvarpinu í gær, þá voru þið báður með beina útsendingu. Það sem ég fannst svona merkilegast og ódrenglegt þegar þeir, það var þeir voru að erjast að þetta voru svo hundar og kettir að slást og stjórnendur voru að skilja á því milli. Það var ódrenglegt. En Steingrímur Hermannsson var ekki langt undan. Við skulum heyra hvað hann hefur að segja meðal annars þennan þátt. Já, það sem að mér fannst í kosningabaráttunni, þá fannst mér mjög ódrenglegt til að mynda af Jóni og Ólafi. Þegar Jón var til að mynda að tala það að ég hefði stungið upp á FB. Þetta mest í vískilningu, ég talaði aldrei það og ýmis þess að þeir voru að tala En gafst þú ekki tilefni til þess að menn kemur með þessar ásakanir? Nei, mér er það ekki minnistætt, ég man ekki eftir því að ég hef ekki gefin einn tilefni til þess og ég er ekki vanur að gera það. Þeir eru ýmsir fréttamennirnir sem eru fjarri góðu gamni núna. Stefán Jasonason, sem býr nú ekki langt frá Selfossi, hefur oft sendt fréttapísla. Stefán, hvernig líst þér á það kjörtímabil sem nú er ný liði? Var það árangursríkt? Já, það var nú nokkuð gott svona hjá þingmanni hérna Suðurlandi og þeir stóðu svo nokkuð vel og ég bygg Guðum að blessa það og vona þeir koma aftur. Áttu vona á sömu menn verði hér aftur? Já, við skulum vona það. Að þeir komi og það geta náttúrulega skeið nýjan liti. Já, það verður eitt sem dettur út, maður veit aldrei hver það verður. Og að lokum, Ólafur Ragnar Grímsson, hvað segir hann það kjörtímabil sem nú er liðið? Já, sko, kosningabaráttan. Mér finnst það minnistæðilegt og ódrenglegt að bæði Jóni Baldvin og Ólafi þegar þeir voru í gæri sjónvarpinu í Karpi að rífast og sína það fyrir framan alþjóð. Þetta fannst mér neyðilegt. Ég hefði frekar vilja flétta ofan á íhaldinu heldur en að vera að sína svona hjónabandserjur fyrir framan alþjóð. Þetta á að vera innbyrðið sjá okkur. Þetta var Guðbjörn Ingvarsson frá Hellu. Hann verður hérna með okkur aftur í nótt. Við kveðjum með brosóvar. Og við erum með aðra þjóðlega hefð hér, ekki bara eftirhermur, heldur er hér hagyrðingur kominn, Jóhannes Benjamínsson, vertu velkominn. Komdu blessaður. Ég held að þú sért eitthvað svo hraðkvæðasti sem ég hef kynnst. Já. Ég var að fá núna skilaboð það að þyrftum að stytta okkur og ertu kannski bara með það leið. Nú, stytta. Stytta þess að umræður okkar. Mér. Já. Það virðist allt í voða lenda og víða pittir. Hagyrðingi annan enda og Ómar stittir. En ertu með eitthvað sérstætt svona í tilefni kvöldsins? Ég var nú svona aðeins að hugleiða að þeir fara að telja allfæði núna, árangur baráttunnar. Ærin spenna er að sjá.
eyðist rósemd manna, talsvert reynir taugar á talning atkvæðanna. Sígur nú á suma mók, sitt hvað undan lætur, þeir hafi í bílsbrók barist dag og nætur. Margur vaskur vopnin skók, víða lá við spjöllum, en ekki verður barn í brók baráttan hjá öllum. Já, ætli við fáum ekki að sjá það betur í nótt hvort það verður barn í brók. Við fáum þennan snjalla hagrinni til okkur öðru hvoru í nótt. Hann er ákaflega fljótur að semja eins og við kynntist núna. Hann kemur bara með vísuna svona. Ég get ekki smelt fingrum einu sinni. Við höfum aldrei ekki kynnti sögunar öll skemmtiatrin hér í nótt eins og áhorfendur stöðva til að þekkja. Hafa fréttamenn verið á faraldsfæti síðustu vikur og heimsótt frambjóðendur og kjósendur í öllum kjördæmunum átta. Á þessum ferðum kynntust við iðulega óvæntri hlið á frambjóðendum og kjósendum í landinu og þetta ætlum við að sýna ykkur öðru hvoru í nótt. Sjáum strax eitt sýnishorn af þessu og við byrjum norður í landi. Helstu áherslumálin í Norðurlandskjördæmi eystra fyrir þessar kosningar tengdust mat. Því daglega og stundum oft á dag borðuðu kjósendur sem og frambjóðendur mat. Matur var megin einkenni kosningabaráttunnar og hér sjáum við Guðmund Bjarnason og Steingrím Sigfússon dorka eftir silungi á Mývatni en þeir svifust einskis í kosningabaráttunni til að verða sér út hvort heldur var atkvæði eða matföng. Guðmundur Bjarnason, áttu þér uppáhalds mat? Skottin sjálf nú, alveg með mig. Uppáhalds matur, það nú nei, þetta var alveg dæmulust, ætlar að fara svona með mér bálfaður. Einhver matur sem þið finnst sérlega vondur og þú bara getur ekki sett einn fyrir þína varir? Já, pizzur. Pizzur, bara heilt yfir? Já, heilt yfir. Alveg sama hvað á þeim er? Já, það pizzur sem ég hef bragðað hafa ekki reynst góðar. Einhver matur sem þú getur alls ekki borðað, sem þið finnst vondur? Já, bananar. Bananar? Já. Já, tíðu mig að þeim 30 ára gamall og hef ekki komið niður síðan. Þeir verður þá ekki líkt við apan í trjánum? Nei, nei, enda ég mjög fjarskyldur þeim eftir því sem gengur að gerist manneskjur, sko. Það minnst að kosti þarna efst. En við ætlum nú aðeins að vita hvort að stjórnmála spekulentarnir okkar hafi ekki eitthvað að segja sveifluna sem þið haldið að verði í þessum kosningum og kannski hafa þegar orðið í baráttunni. Já, ég held að það sem hafi kannski komið fram síðustu vikurnar sé að mælingin á fylgi flokkanna er nákvæmari. Við höfum séð það í kosningunum áður og það er að gerast núna að vanmælt fylgi vinstri flokkanna er smám saman að koma í ljós í kosningunum. Þannig að hlutfall sjálfstæðisflokksins eins og að mælist, það er alltaf að verða minna og minna. Það held ég þýð ekki að sjálfstæðisflokkurinn sé að tapa í kosningabaráttunni, heldur að mælingin er að verða nákvæmari. Sammála Óskar? Nei. Ég held að sjálfstæðisflokkurinn hafi einfaldlega verið að tapa í kosningabaráttunni og þess vegna mælist það tap. Á hinbóginn þá held ég að það hafi verið miklar hræringar síðustu daga og það hafi orðið miklar færslur á milli stjórnarflokkana. Ég held að Alþýðubandalagi hafi keyrt faglegustu kosningabaráttuna, þeir hafi verið snjallastir við að útbúa sinn slag og sína baráttu og formaður þess flokks og auglýsingamenn hafa unnið best að mínu mati. Sjálfstæðarflokkurinn hefur rekið að sínuleitin til klókindarlega kosningabaráttu en ég held að þessi klókindarlega kosningabarátta sjálfstæðarflokksins hafi ekki forðað honum frá því óhjákvæmilega að hann tapaði í kosningabaráttunni. Við ættum kannski að fá tölvumyndir til að hjálpa okkur núna við frekari útlistun á kannski stærstu kjördæmunum þegar tölum áðan að Reykjavík væri kannski mest spennandi. Eigum við kannski að bara fá Reykjavík upp og miða þá við Gallup könnun. Þarna sjáum við samkvæmt þessum skoðanakönnunum, þá sjálfstæðarflokknum spáð já, 25% fylgisaukningu til ég að svo verði raunin. Nei, ég held að það sé ekki. Ef við lítum á muninn á borgarstjórnarkosningum og þingkosningum, þá eftir mínum könnunum, þá hefur sjálfstæðarflokkurinn oftast meira 10% minna fylgi í þingkosningum heldurinn í borgarstjórnarkosningum og samkvæmt því ættan að vera með, því nú voru borgarstjórnarkosningar fyrir ári síðan, það bil 50%, þannig ekki 60% þá. Ég spá honum einhverju á bilinu frá 45-50% í Reykjavík. Óskar, sama hjá þér? Ég held að þessar tölur hafi verið mjög villandi því þið voru að birta á skjánum sem sé áðan tölur frá hérna síðustu kosningum, þá var sjálfstæðarflokkurinn klofinn, það eru auðvitað ekkert að marka það, það ætti þá að taka til samanburðar 83 og eða þá borgarstjórnarkosningarnar. 60% sem Davíð fékk í borgarstjórnarkosningunum, það sem það má reikna með að hafi nú fallið eitthvað á það og spurningin bara hversu mikið. Ég held að menn eru kannski, jæja það er nú komið hérna annað, reyndar, súluritið.
Ef við kannski rétt að sjá hjá tölvu sérfræðingunum hvaða menn eru hér að berjast í Reykjavík, hugsanlega, ef að miða við þessa Gallup könnun. Fá þeir 10 og það er náttúrulega að Þuríður Pálsdóttir hérna í 10. sæti. Er mögulegt að Guðmundur H. Garðarsson komist að þing eftir allt? Hvað heldur það? Ég efast nú að sjálfstæðarflokkunum fá 11 menn í Reykjavík, eins og ég segi, ef að spá mínum fylgiflokksins að hann fái melli 45-50% rætist, þá er það ekki tölu sem er raunhæfar. Ættu kannski rétt að vinda okkur yfir í Reykjaneskjördæmi? Já, rétt sem snöggvast og svo þetta ekki var hagerðingunum síðast árið hérna. Verður Alþýðuflokkurinn kannski þar, já, sigurvegari með sjálfstæðarflokknum? Hvað heldur þið? Mér finnst það mjög líklegt. Alþýðuflokkurinn hefur sýnt í skoðanakönnunum í Reykjanesi eiginlega stöðuga sveiflu síðustu árin upp á við og ég held að hann verði ofan kjörfylgi úr síðustu kosningum. En það er kannski mjög umhugsunarvert að þéttbýliskjördæmin Reykjavík og Reykjanes munu hugsanlega í kvöld sýna allt aðra mynd heldur en önnur kjördæmi á landinu og við hljótum að draga mikla lærdóm af því ef svo verður. Jóhannes, þú átt síðasta orðið hérna í heita pottinu núna. Já, þeir voru ekki alveg sammála hérna spekingarnir. Já. Kannanirnar meta má, magnastóðum sviftingar. Já. Ég glimti þess aftur. Já, þetta var fljótt. Magnastóðum sviftingar. Tap og gróði togast á og tegja lopan spekingar. Og við endum með þessum orðum Jóhannes að koma inn aftur og eftir. Yfir til ykkar. Við höfum vonandi sannfært áhorfendur það nú þegar að kosningavaka okkar verður allt í senn lífleg, fjölbreytt og upplýsandi. Í þessum töluðu orðum eru síðustu forvið fyrir kjósendur að nýta atkvæðisrétt sinn. Kjörstöðum verður lokað eftir raskan stundar fjörðung. Við eigum eftir að kíkja í heita pottinn til þeirra Ómars og Kristjáns Más áður klukkan slær 10 og heyra líka hljóðið okkar fólki á kjörstöðum í þann mund sem þeir verður lokað en fáum tónlist áður en lengra er haldið.
Þetta er Jón Karl Hallgrímsson. Þeir kalla hann Kalla Klóka. Kalli er eitt í öllu hjá verktökunum. Hann hefur aldrei tapað krónu á lífsleiðinni. Pabbans var svona líka. Þegar verktakarnir þurftu að geyma 8 milljónir á milli verka, lét Kalli þá kaupa reiðubréf. Reiðubréfin gefa vel af sér í skammtíma ávöxtum. Innlausnargjaldið fellur niður eftir 40 daga og þú getur yfirleitt fengið þau innleist samdægurs. Reiðubréf, ríkuleg ávöxtun á milli verka. Umboðsmenn Landsbréfa HF eru um allt land. Vítel Sassoon Wash & Go, frábært sjampo og hárnarið í einni flösku. Vítel Sassoon Wash & Go, hreinsar og nærir, hárið verður silkimjúkt og gljáandi. Af hverju nota tvær flöskur? Þegar ein er nóg, ég nota Wash & Go. Vítel Sassoon Wash & Go, sjampo og fullkominn hárnarið í einni flösku. Rafn Oddsson, skipstjóri og útgerðarmaður, er eitt af fjölmörgu sem skapa þjóðinni verðmæti. Eimskip mun flytja afla hans á borð erlendra neytenda og auka enn frekar gjaldeyristekjur þjóðarinnar. Þegar langan veg er að fara, tryggir Eimskip að dýrmætir eiginleikar vörunar haldist. Aðeins þannig fæst gott verð. Þeir ná árangri sem treysta á Eimskip. Eimskip, við greiðum þér leið. Nýtt og betra Fanta. Sumir hafa ráðundir yfir hverju þegar það langar í Fanta gott appelsín. Það er ekkert sem jafnast á við Fanta, pressand og svalandi. Langmest selda appelsín í heiminum. Rósa Special EFI, Jeppi ungu kynslóðurinnar. Við höldum það áfram en biðin eftir fyrstu tölum styttist nú óðum. Við vorum að fá upplýsingar það að fyrstu tölur úr Suðurlandi koma sennilega klukkan 22.02 og úr Norðurlandi vestra koma tölur klukkan 22.05 ef við verðum tilbúin til að taka móti þeir þá. En þar verða töluvert marktækar tölur því að það er búið að telja 30-40% atkvæða. Spennan vex. Sigursteinn Másson, fréttamaður okkar, verður flakkarinn okkar í alla nótt. Og á meðan við hinkrum eftir lokum kjörstaða skulum við athuga hvar hann er staddur núna, Sigursteinn. Já, Sigurveig, ég er staddur hérna í skemmtistaðanum Berlín sem er miðja vegu á milli stjórnarráðshússins og alþingishússins og þetta er hlutlaus skemmtistaður vegna þess að hér hafa engir frambjóðendur komið sér fyrir í kvöld eins og á fjölmörgum skemmtistöðum víðsvegar bæinn. Hér hjá mér hef ég Bjarna Óskarsson sem er veitingamaður og barþjónn hér á þessum stað. Bjarni, segðu mér, er það ekki vont mál fyrir ykkur að hafa enga frambjóðendur hér? Er ekki allir annaðhvort með frambjóðendum eða í heimahúsum í kvöld? Jú, ábyggilega byrjaðir flestir í heimahúsum og svo kíkja ég kannski eitthvað það sem að flokkarnir eru með sem sagt búnir að hola sig niður og nú koma svo jafnvel hingað. Hér eru öllum opið hús fyrir alla, hér geta allir glaðst bæði yfir sigri og grátið yfir sorgum. Þannig að þetta er gleði hús í hjarta borgarinnar. Bjarni, nú hefur þú verið barþjónn í ein 15 ár. Hverjir eru það sem að fara mest út að skemmta sér á kosninganóttu? Eru það þeir sem að fara til að fagna fyrstu tölum eða þeir sem að fara til að drekkja sorgum sín? Ég hugsa sér frekar þeir sem að er að fagna því að ja, þeir sem eru sárir yfir tapi eða úrslitum að þeir hljóta að halda sig bara heima við. Nú það er aðallega ungt fólk eða svona yngra kantinum, hann verið reyndin sem að fer út. Eins og við vitið þá er fólk mikið heima við á þessu kvöldi. En kosningakokteillinn, segðu mér Bjarni, hvernig lítur hann út núna? Já, við hérna löguðum hérna svona drykk sem að gæti verið svona þverskurður af stjórninni sem að
er búinn að vera við stjórnvölinn. Hann geti litið svona út sem sagt Jón Baldvin neðst og Steingrímur í miðinni og Ólafur Ragnar á toppnum. Nú og svo væri aftur móti hugsanlegt að Jón Baldvin væri hér í botninum og Davíð Oddsson undir trjón á toppnum ef að Sjálfstæðisflokkur fær góða kosningu. En segjum við Bjarni, er þetta drykkjarhæft? Nei, þetta er náttúrulega alveg eins og með þessa drykki og ríkisstjórnina. Þetta lítur voðalega vel út svona fyrir augað en þetta er ekki gott á bragðið. Þá höfum við það. En það er sjálfsögðu kjósendur með atkvæðum sínum í dag sem hafa valið hlutföllin í þessa kokteila. Hvernig hlutföllin verða, kemur í ljós í nótt. Sigmundur. Takk aðeir. Þetta var Sigursteinn Másson sem ásamt fjögurramanna tækniliði mun geysast höfuðborginni alla nótt og fylgja straumnum kjörfi sinni. En ég ætla að segja ykkur það strax að við vitum nú að það koma fyrstu tölur frá Austurlandi, þær koma 22.05. En á meðan við býðum í Hafnarfirði er Hulda Styrmisdóttir og er að fá nákvæma tímasetningu því hvenær fyrstu tölur eru væntanlegar þaðan, Hulda. Já, og þarna vantaði greinilega hljóðið á Huldu Dóru Styrmisdóttir sem er greinilega var að ræða við einhvern. En við skulum þakka henni enga síður fyrir og fara norður í land og heyra í norðamönnum Bjarni Hafþór. Ert þú ekki í beinu sambandi við okkur? Jó, ég er í beinu sambandi við okkur. Spennan er náttúrulega að verða mjög mikil hér fyrir norðan núna, enda örstutt í fyrstu tölur. Ég mun hér síðar í kvöld verða með viðtöl við verðandi eða ekki verðandi þingmenn, allt eftir því hvernig atkvæðin kom upp úr kjörkössunum. En við fáum fyrstu tölur hérna eftir, já, rétt rúmar 15 mínútur. Og þá sjáum við hvort eitthvað og hvað hefur í raun gerst í þessum þingkosningu hér í Norðurlands kjördæmi Eystra. Þessar mínútur þangað til kveðjum við hérna Norðan. Þá höfum við fengið hljóð frá Hafnarfirði, við skiptum aftur yfir til Huldu Dóru Styrmisdóttir. Já, og hér hjá mér er Þórður Ólafsson, formaður yfirkjörstjórnar í Reykjanesi og okkur leikur forvitna að vita hvenar fyrstu tölur koma en hér hafa menn verið í tæpa þrjár stundir að flokka atkvæði, Þórður. Við höfum ákveðið að gefa ekki upp tölur fyrir hálf 11. Er það ekki nokkuð seinna en vanalega? Hefur þessi stóri kjörseðil eitthvað, spilar eitthvað hann inn í? Það má eftir vil segja það en svo er annað líka við fengum meira magn af atkvæðum og byrjuðum kannski seinna heldur en að við hefðum átt að byrja og við höfum ákveðið að hreinsa upp það sem að við höfum fengið í hús áður heldur en að við gefum upp fyrstu tölur. En lokatölur, er eitthvað hægt að segja það hvenær þær koma á þessu stigi málsins? Nei, það er ekki hægt að segja neitt það. Hvernig hefur kosningin annars gengið í dag? Við höfum ekki fregnir af neinum sérstökum vandamálum. Það hefur yfirleitt gengið mjög vel og eins og ég segi, það hefur ekki komið upp nein stórvægileg vandamál. Takk að fyrir og við skiptum aftur upp á Krókurs. Takk að Hulda og við endasendumst landið á Selfossi er okkar maður Eggert Skúlason. Eggert. Ég myndi telja að það væru svona 8 mínútur í fyrstu tölur. Það er að segja 2-3 mínútur yfir. Er þetta ekki rétt hjá mér, Stefán? Jú, við reiknum með því að það getur birst fyrstu tölur svona 3-4 mínútur yfir, 10. Er þetta dágóðu slatti? Já, og ég myndi halda að vera góð kjörsókn víðast hvar og sumstar yfir 90%. Hefur svona meðaltalið í kjördæminu? Gæti haldið svona 8-10 til 85. En við skulum ekki dvelja lengur hér því eftir örfáar mínútur þá erum við tilbúin með fyrstu tölur. Já, og við erum þá búin að fá nokkra tilfinningu fyrir því hvenær og hvaðan fyrstu tölum mun að berast okkar. Ætli við skiptum ekki yfir í heita pottinn og fáum að heyra hvar menn halda að spennan verði mest í nótt, Ómar. Já, það er komið að því að spámennir fara að spá. Byrjum á því. Já, ég myndi nú segja að Sjálfstæðisflokkurinn sé nú líklegur til að vinna talsverðan kosningasigur, komist upp í það fylgi sem hann hafði 83 úr lægðinni sem hann var í 87, það er að segja úr 27% í segjum 38%, kannski fær hann 2-3% meira, verður öðru hverju megin við 40%, myndi ég halda. Síðan spá ég nú frjálslyndu sáralitlu fylgi, ég myndi halda að Framsókn fengi eitthvað smá viðbót, A-flokkana það segja, ég ger mér ekki alveg grein fyrir því hvernig samkenni verður á milli að nema hvað, það yrði náttúrulega mikil vonbrigði fyrir forystu Alþýðuflokksins ef Alþýðubandalagið kæmist upp fyrir það núna. Sammála?
Ég held að, sjálfstæðarflokkurinn hljóti nú að hafa aðrar viðmiðanir. Þetta er í fyrsta skipti sem vinstri stjórn líkur kjörtímabili og áður þegar vinstri stjórnin hafa verið í landinu þá hefur sjálfstæðarflokkurinn fengið 42% atkvæða. Það hljóta að vera viðmið hans núna, annar hlýtur að vera ósigur að mínum aldri. Ég held að framsóknarflokkurinn og A-flokkarnir hafi heldur verið að vinna á að undanförnu og sérstaklega framsóknarflokkur og alþýðubandalag. Ég reikna með því að það muni sjást glögglega sérstaklega út á landsbyðinni. Ég heyri að þriðji spekulantinn með eitthvað. Heyrir þú hugsanir eins og hindarnir? Já, já. Nei, út af því sem að sagði áðan þarna í viðtalinu. Já. Skrýtnar fréttir skjárinn ferði mér. Já. Það skapar kannski bæði háð og spott. Já. Það stjórnar kokteill fyrir augað er, en ilmurinn og bragðið mýður gott. En þessa sekundi sem við eigum kannski eftir hérna í pottinu, við ætti kannski að líta á Suðurland til þess að fara að glöggva fólk á því hvað þar er að ræða. Sjá Gallups könnunina. Rétt að sjá það bara augnablik. Þetta segir Gallup könnunin, en nú ætlum við að halda tempó, hún ekki vera á seinir svo við skiptum yfir. Rétti það mynd að slá 10 högg, eftir fáar sekundu verður ekki lengur tími til að kjósa, segum við. Og við, Ólafur Jóhannsson er niður í Austurbæjarskóla og hann er með niðurtalningun á hreinu, við skulum heyra í honum. Það er allt útlit fyrir það að kjörsóknin í Reykjavík verði mjög svipuð og í alþingiskosningunum árið 1987. En klukkan 9 í kvöld höfðu rétt tæplega 76% kjósenda. Neitt atkvæðisréttar síns hér í borginni, en það er nánast sama hlutalstala og árið 1987 á sama tíma, þar að segja klukkan 21. En nú eru aðeins nokkrar sekúndur þangað til að kjörstöðum lokar land allt og hér í Austurbæjarskólanum er lokunin rétt að brest á. En Þórir Hersveinsson, lögreglumaður, gengur nú eftir nokkrar sekúndur, augnablik, fram á tröppurnar hér fyrir aftan mig og tilkynir lok kjörfundar í Reykjavík. Við skulum fylgjast með þessum hefðbundna atburði. Já, við búumst nú við fyrstu tölum eftir það bil 5 mínútur eða svo. Já, til stutt skilaboð skiptu við yfir til Selfoss. Andleg og líkamleg streita birtist í ýmsum myndum, til dæmis skorti og einbeitingu eða hvers konar vanlíðan. AB-mjólk er sterkur varnarleikur með A og B-gerlana í broddi fylkingar, þessar örsmáu en öflugu bandamenn okkar. Kynntu þér hlutverk A og B-gerlana, það geti skipt sköpum fyrir þig. AB-mjólk, bandamaður í blíðu og stríðu. Vítel Sassoon Wash & Go, frábært sjampo og hárnarinn í einni flösku. Vítel Sassoon Wash & Go, hreinsar og nærir, hárið verður silkimjúkt og gljáandi. Af hverju nota tvær flöskur? Þegar einu nóg, ég nota Wash & Go. Vítel Sassoon Wash & Go, sjampo og fullkominn hárnarinn í einni flösku. Þetta er Svanbjörg Jónasdóttir. Svanbjörg er að vestan. Hún hefur alltaf verið frekar blátt áfram hún Svanbjörg, nema þegar máli snýst peninga. Hún hefur nefnilega unnið fyrir þeim. Hún sparar. Svanbjörg fær ríkulega ávöxtun með Íslandsbréfum. Íslandsbréfin geta verið án innlausnargjalds og þau eru yfirleitt innleysanleg samdægurs. Íslandsbréf, traustbréf fyrir þá sem spara. Umboðsmenn Landsbréfa HF eru allt land. Er það koma? Ja. Ertu með pening? Já, já. En ég þarf að koma við í sjoppu. Það getur verið snúið að pakka hómblest heilkveiti kexinu niður svo öllum líki. Sumir vilja láta súkulaði snúa upp, en aðrir vilja láta snúa niður. Hómblest. Gott báðu meir. Ekki kaupa bíl. Fyrir þú hefur reynslu ekkið af Ross frá Daihatsu. Af Ross frá Daihatsu. Prófaðu bara. Brimborg.
Og spennan er þó heldur betur að magnast því við vitum ekki betur en fyrstu tölur sé að koma frá Suðurlandi. Frá Suðurlandi, Eggert Skúlason. Eggert Skúlason, heyrir í mér? Já, ég heyri vel í þér. Kristján Torfason, formaður yfirkjörstjórnar, er tilbúinn. Og það er ekki eftir neina að bíða. Við skulum gefa Kristjáni Torfasinni orð. Þetta eru fyrstu tölur Suðurlandskjördæmi. Á kjörskrá eru samkvæmt upplýsingum sem við höfum fengið frá einstökum kjördeildum 13.855. Nú laust eftir 10 höfðu verið talin 3.800 atkvæði og þau skiptast þannig á milli flokka. A-listi hefur hlotið 300 atkvæði, B-listi hefur hlotið 1.000 atkvæði, D-listi hefur hlotið 1.500 atkvæði, F-listi hefur hlotið 100 atkvæði, G-listi hefur hlotið 800 atkvæði, V-listi hefur hlotið 100 atkvæði. Aðrir framboðslistar hafa ekki fengið enn yfir 100 atkvæði, svo þeir bíða þá sinn. Takk fyrir. Fara strax yfir súnurutin, sleppa skífurutin, það er að hrynja inn tölur og við sjáum þarna að samkvæmt þessu er Alþýðuflokkur með 7,9% fylgi samkvæmt fyrstu tölum, Framsóknarflokkur 26,3%, D-listi hefur bætt við sig einu manni samkvæmt fyrstu tölum, en borgaraflokkur eða frjálslyndi sem er eitthvað nú hefur mest einn mann, en G-listi heldur sínu manni inni með 21% atkvæða fjölda og þarna er samanburður við síðustu kosningar 87. Við skulum fara þessu næst í jöfnunarsætin, hver eru jöfnunarsætin, það er D-listin sem er jöfnunarsæti. En við getum ekki hinkra lengur við Suðurland vegna þess að Sauðárkrókur er komin á línuna. Já, það muni vera konatölur frá Norðurlandi. Vestra formaður kjörstjórnar er Halldór Þ. Jónsson, hann muni vera tilbúin til þess að lesa. Fréttamaður okkar þar er Valgeir Kárason, hvað segir þú? Já, Halldór Þ. Jónsson er hér tilbúin með tölur og fyrstu tölur úr Norðurlandi vestra. Tölur úr Norðurlandskjördæmi vestra. Talin hafi verið 2.994 atkvæði sem skiptast þannig. A-listi Alþýðuflokks, Jafnaðarmannaflokks Íslands, 377 atkvæði. B-listi Framsóknarflokks, 938 atkvæði. D-listi Sjálfstæðisflokks, 867 atkvæði, F listi frjálslyndra, 10 atkvæði, G listi Alþýðubandalags, 586 atkvæði, H listi heimastjórnarsamtakanna, 46 atkvæði, V listi samtakum kvennalista, 118 atkvæði, Þ listi þjóðarflokks, 15 atkvæði, auðisæla 37. Nú, það er beðið eftir tölum, þeir á Austurlandi bíð eftir að koma sínum tölum aðeins og við verðum að fara fljótt yfir sögu. Skoðum helstu hreyfingar, við skoðum fá súluritið upp og samanburð við kosningarnar 1987. Þarna virðist Framsóknarflokkur hafa bætt við sig, hann tapar 3,5%. Sigur, ég heldur við getum ekki staldra lengur við þetta vegna þess að það er Austurland sem býður. Og Ágúst Ólafsson er Austurlandi, heyrurðu í okkur? Já, hér eru að koma fyrstu tölur úr Austurlandskjördæmi og það er Lárus Bjarnason, formaður yfir maður kjörstjórnar, gjörðu svo vel. 839 atkvæði og þau falla þannig á lista. A-listi 191 atkvæði, B-listi 681 atkvæði, D-listi 390 atkvæði, F-listi 6 atkvæði, G-listi 401 atkvæði, H-listi 18 atkvæði, V-listi 94 atkvæði og Þ-listi 27 atkvæði. Auðir og ógildir seðlar eru 31. Og við skulum strax fá kökuriti, þannig að sjáum við að framsóknarmenn eru með tvo menn, helstu breytingur þar, Alþýðuflokkur er bætt við sig eða kominn með þingmann í fyrsta skipti í langan tíma inn á Austurlandi, samkvæmt þessu fyrstu tölum, Framsókn 2, Alþýðuflokkur 1 og samkvæmt
þessu er D-listin með einn mann inni. Við skulum sjá þannig samanburðurinn, já, og þarna hér kemur allt í ljós. Það er Alþýðuflokkur bætt við sig manni, er komið einn þingmann, en Sjálfstæðisflokkur missir einn þingmann. Við skulum þá skoða næstu mynd og sjá hvaða menn eru tæpastir fá nafnaröðina. Halldór Ásgrímsson er samkvæmt þessu fyrsti þingmaður Austurlands, Hjörlaug Guttormsson sá annar, en það er Einar Már Sigurðsson sem er næstur inn kjördæma kjörinn, Gunnlaugur Stefánsson er síðastur, hann er jafnframt í jöfnunarþingsætinu og þar töluvert til þess að fella Jón Kristjánsson út sem kjördæma kjörinn. En við skulum sjá strax þetta allt saman, þessar fyrstu tölur á nokkrum kjördæmum á landsvísu. Og samkvæmt þessu þá eru Alþýðuflokkurinn með 9 menn, Framsókn 13, D-listinn sigurvegari samkvæmt þessu 29 atkvæði, Alþýðubandalag 7 og Kvennalisti 5. En ég heyri að það eru komnar tölur frá Norðurlandi eystra. Þetta gerist hratt. Bjarni Hafþór, ert þú á línunni? Bjarni Hafþór? Já, það er að koma tölur hjá Norðurlandi eystra. Við sjáum að Ragnar Steinbergsson hefur komið sér fyrir og mun láta okkur hafa núna fyrstu tölur, gerðu svo vel. Nú hafa verið talin 6800 atkvæði í Norðurlandskjördæmi eystra og þau hafa fallið sem hér segir. A-listi Alþýðuflokks 730 atkvæði, 730. B-listi Framsóknarflokks 2172 atkvæði, 2172. D-listi Sjálfstæðisflokks 1704 atkvæði. F-listi Frjálslyndra 77 atkvæði, 77. G-listi Alþýðubandalags 1154 atkvæði, 1154. H-listi Heimastjórnarsamtakana 75 atkvæði, 75. V-listi Samtökum kvennalista 327 atkvæði, 327. Þ-listi Þjóðarflokks og Flokks mannsins 478 atkvæði, 478. Auðir eru 81 og ógildir 2 af þessum 6800. Sjáum við að helsta breytingin er sú að Sjálfstæðisflokkur er bætt við sér tveimur mönnum og tekur þá annars vegar af Stefáni Valgeirssyni sem bauði sig fram í síðustu kosningum og af kvennalista. Og þannig sjáum við súlurhitið 10,9% fylgi hjá Alþýðuflokknum, einn mann inni, Sigurbjörn Gunnarsson. Framsóknarmenn er að halda sínum tveimur, við förum hljóft yfir sögu, þetta sjáum við samanburði við síðustu kannanir, síðustu þingkosningar reyndar. En við skulum fá Reykjavík er að koma, Jón, og við skiptum yfir til Ólafs í Austurbæjarskóla. Já, Sigurveig, nú er að koma tölur, fyrstu tölur hjá Reykjavík og við höfum þennan formál ekki lengri. Jón G. Tómasson, formaður yfirkjörstjórnar, tekur við. Jæja, þá verða birta hér fyrstu tölur úr Reykjavík. Ég mætti biðja hljóð í salnum. Nú búið að telja í Reykjavík 20.950 atkvæði og þau hafa fallið þannig á lista þessi 20.950 atkvæði. A-listi 3.000, B-listi 2.400 atkvæði, D-listi 9.900 atkvæði, F-listi 200 atkvæði, G-listi 2700 atkvæði, H-listi 50 atkvæði, V-listi 2400 atkvæði, Z-listi 100 atkvæði og Þ-listi 200 atkvæði. Og við skulum aðeins líta á þessar tölur þó að það séu konar tölur frá Vesturlandi. Við látum það aðeins bíða, skoðum þetta stærsta kjördæmi landsins. Sjálfstæðisflokkur virðist þarna bæta við sig samkvæmt þessum fyrstu tölum, 3 mönnum sem að vinnur af þá borgaraflokknum eða frjálslyndum. Og við skulum skoða þessar tölur aðeins betur síðar og fá Vesturlandin, það er
mikið að vera og við fáum að heyra í Stefáni Brotta Jóhannsson, okkar manni þar. Já, Stefán Brotta Jóhannsson hér í Borgarnesi. Nú fara tölur alveg að koma, ég ætla að tók hvort þessi ekki tilbúin hérna niðri. Já, það hafði verið talin 2000 atkvæði í Vesturlandskjördæmi og hér eru fyrstu tölur. A-listi Alþýðuflokkur 316 atkvæði, A-listi Alþýðuflokkur 316 atkvæði, B-listi Framsóknarflokkur 470 atkvæði, B-listi Framsóknarflokkur 470 atkvæði, D-listi Sjálfstæðisflokkur 624 atkvæði, D-listi Sjálfstæðisflokkur 624 atkvæði, F-listi Frjálslyndra 31 atkvæði, F-listi Frjálslyndra 31 atkvæði, G-listi Alþýðubandalag 360 atkvæði, G-listi Alþýðubandalag 360 atkvæði, H-listi Heimastjórnarsamtökin 25 atkvæði, H-listi Heimastjórnarsamtök 25 atkvæði, V-listi Kvennalisti 133 atkvæði, Vafflisti, Kvennalisti, 133 atkvæði, Þollisti, Þjóðarflokkur, Flokkur mannsins, 9 atkvæði, Þollisti, Þjóðarflokkur, Flokkur mannsins, 9 atkvæði, Auður og ógildir, 32, Auður og ógildir, 32. Og þarna sjáum við að þingmenn Vesturlands eru samkvæmt fyrstu tölum, tveir menn sjálfstæðismanna, tveir framsóknarmenn, einn alþýðuflokksmaður og einn alþýðubandalagsmaður. Gamli flakkarinn Danfríður Skarphéðinsdóttir er dottin út, þarna sjáum við. Já, þá sjáum við súluritið snöggvast og samanburð við síðustu kosningar. Og það er kannski... Þar sjáum við að það er aðalega sjálfstæðisflokkurinn og alþýðubandalagið sem að bæta við sig á kostnað kvennalista og borgaraflokks eða Frjálslyndra. Það er gaman að sjá nafnalista þarna, gaman að sjá nafnalista þarna í örstutta stund. Og það er greinilegt Jóhann Ársælsson er tryggur þarna inni, Guðjón Guðmundsson er jafnunarsætinu frá sjálfstæðarflokknum, annar maður sjálfstæðarflokksins, en Sigurður Þórólfsson úr Dalasýslu, annar maður á lista Framsóknarflokksins, er þarna næstur að banka inn, en nokkuð langt í annan mann spjálistans. Guðjón Guðmundsson vantar 200 atkvæði til þess að verða kjördæmakjörinn. En við skulum skoða tölurnar á landsvísu, nú erum við búin að fá svo mikla súpu inn á stuttum tíma að það getur verið áhugavert að sjá þetta. Og þarna sjáum við mjög merkilega hlut, sjálfstæðisflokkurinn er að dala með við þetta sem við sáum áðan landið allt, komin með 27 þingmenn, en G-listinn 9 þingmenn hefur bætt við sig einu manni. Það er Vesturlandið sem að þarna breytir miklu. Og það eru sem sagt bara fimm flokkarnir sem eru með menn inni samkvæmt þessum fyrstu tölum. Alþýðuflokkur er með 9 menn tapar einum, Framsóknarflokkur heldur sínum 13 mönnum, Sjálfstæðisflokkur fær 27 menn bæti við sig 9, Borgaraflokkur tapar sínum 7 mönnum, Frjálslyndir, og Alþýðubandalag bætir við sig einum manni, fær 9 og Kvennalisti tapar einum. Það er 5. Ég held að við látum þetta kannski duga. Þetta sjáum við jöfnunarþingsætin, sjálfstæðarflokkurinn er með flest 5 jöfnunarþingsæti, alþýðuflokkur 3, G-listi 1 og 4 jöfnunarsæti fara til Vafflistans 4 af 5. Og nú hingað í myndverið eru komni forystumenn allra þeirra flokka og framboða sem komið hafa mönnum að samkvæmt þessum fyrstu tölum. Við skulum nú gefa þeim orðið, fréttamenni Karl Garðarsson og Gunnar Kvaran taka við. Já, við bjóðum ykkur velkomin í þessa samsendingu beggja sjónvastöðvanna, en hún er jafnframt útvarpað á Rás 1 og Bylgjunni. Hér hjá okkur erum ættir fulltrúa þeirra flokka sem þessar fyrstu tölu benda til þess að séu allir konum mennin og þing og við bjóðum ykkur velkomna, Davíð Oddsson, Steingrímur Hermannsson, Ólafur Ragnar Grímsson, Jón Baldvin og
Anna Ólafsdóttir Björnsson. Davíð Oddsson, sjálfstæðismenn voru sigur vissir fyrir þessar kosningar, þessar tölur sem hafa nú borist mjög hratt inn. Ertu búin að áttað á því? Hvort þú ert sáttu við þetta? Já, ég það mjög sáttu við þessar tölur. Ef að þetta helst, þá erum við yfir 40% og þá er þetta einhverju bestu kosningar sem við gengið í gegnum. Við höfum fengur endar mjög góðar kosningar 74, þá vorum við 42,7% sem voru bestu okkar bestu kosningar í 60 ár. Þannig að þetta, ef þetta helst svona, þá er þetta með bestu úrslitum sem við höfum fengið. Steingrímur, næsta spurning til þín, kannski. Förum hratt yfir, þið haldið ykkar mann í Reykjavík, bætið aðeins við ykkur og á Vesturlandi þá voru þið með einn mann, haldið honum líka. Norðurlandi eistra, voru með tvo. Þið haldið ykkar þingmanna töl og nokkuð yfir landið, ertu ánægð með þetta? Nei, ég veldi hann að gerna að sjá vissulega viðbót, en þetta er svona sæmilegt. Er það sem bjóstu við? Já, samkvæmt skoðana kannanum, þá var þetta mjög svipað því að við heldum okkar. Ég er kannski búist við að við bætum við okkur eins og einum manni. Jón Baldvin Hannibálsson, hvernig líst þér á þetta sem komið er? Þið virðist nú heldur vera að tapa þarna ef að lítið er yfir allt landið. Stórum dráttum þá boða þessi úrslit fyrst og fremst á breytingu. Að borgaraflokkurinn sem var til af skyndingu kringum Albert Guðmundsson hefur þurrkast út. Þetta hefur fylgi hefur að mestu leyti snúið til sjálfstæðisflokksins eða í gildi þess. Að öðru leyti er Alþýðuflokkurinn þannig rétt við 15%. Hann hafði 15,2% í seinustu kosningu. Það á eftir að heyra frá Reykjanesi og öðrum. Þannig að þetta er svona heldur vanmeti í þessum tölum, Alþýðuflokkurinn með meira fylgi í Reykjavík, Reykjanesi heldur en sumstar út á landi. Þannig að þetta þýðir nú svo mjög svipaða stöðu fyrir Alþýðuflokkinn. Nú, samar að segja Framsóknarflokkinn sýnist mér á þessum tölum. Það er heldur viðbót með þessar tölur hjá Alþýðubandalaginu og heldur hnignun hjá Kvennalista. Þannig að það má nú segja að þetta boði ekki mikla breytingar umfram það að borgaraflokkurinn hefur safnast til síns heima. En þú ert ennþá vongóður eftir að heyra frá Reykjanesi, þú getur vonuð það? Af þessum tölum met ég það að Alþýðuflokkurinn heldur styrkja stöðu sín. Ólafur Ragnar, þið virðist vera að styrkja stöðu ykkar. Þið hafið bætt við ykkur allavega einu manni á landsvísu ef að einhver að marka þessar fyrstu tölur. Já, eins og hér hefur nú komið fram þá eru nú þessar fyrstu tölur þannig að það vantar ennþá tvö kjördæmi inn í myndina. Ég taldi það góða útkomu fyrir Alþýðubandalagið að halda sínum þingmannafjölda. Ég held að okkar svona sterkustu vonir hafi gengið í þá átt. Nú ef að flokkun er að styrkja stöðu sína, bæta við sér fylgi og jafnvel bæta við sér þingmanni, þá er það auðvitað mjög ánægileg úrslit og ég hugsa að þau komi mörgum mjög óvart. Var það stefna hjá okkur að halda þessum hvað átta þingmannum? Já, eins og menn vita þá hefur þetta mörgu leyti verið erfitt tímabil fyrir Alþýðubandalagið. Við komum inn í ríkisstjórnum skömmu fyrirvara, hún hefur þurft að taka á mörgum erfiðum verkum og ég persónlega hefði verið mjög ánægður með að halda styrkleika flokksins. Ég tala nú ekki um að bæta við. Að öðru leyti finnst mér þessi úrslit sýna það eins og hér hefur komið fram að klofningu Sjálfstæðisflokksins skilar sér heim. Þessi tala 40% er minni hjá Sjálfstæðisflokknum en bæði 63 og 1974. Þannig að þetta er engin sérstök úrslit fyrir Sjálfstæðisflokkinn. En að öðru leyti nokkuð hefðbundið. Anna, hvernig leggst þetta í ykkur kvennalista konur? Þetta hefði nú getað lítið betur út. Ég er alveg sammála því og ef að þetta er vísbending um hvernig tölur verða á endanum að þá er þetta mjög óuna með að við skulum hafa tapað þarna manneskju ef það verður niðurstaðan og það þýðir það einfaldlega að það er áherslu sem við lögðum í kosningabaráttunni, sérstaklega á laun og kjaramál sem að allir hafa sýnt áhuga að það skila sér ekki. Tryggðin við gamla kerfið, fjórflokkakerfið er greinilega mjög mikil. Nú á eftir að byrta tölum bæði frá Vestfjörðum og Reykjanesi, þið skoðanakannir bentu til þess að ykkar kona á Vestfjörðum ætti eftir að afla ykkur talsvers fylgis. Já, ég hef vissulega trú á því og ég auðvitað bindu mikla vonum við hana.
en við í rauninni vitum ekki hvernig útkoma verður í einstökum kjördæmum fyrr en undir lok þessara dagskrár, einfaldlega vegna þess hvað þetta kerfi hefur boðið upp á mikla sveiflur og það sýndi sér nú best seinast. Davíð, hvar verður baráttan um sæti hörðust, þar segja í hvaða kjördæmum? Ég hef nú viðurkenna því aftur mikið alveg á því í sviphendingu. Mér sýnist sko eins og þessar spár koma að þá hafið þið innbyggt inn í þetta tölvuspárnar frá Gallup eða einhverju slíku. Því að við vorum með 29 þingmenn inn í áðan að búa byrta Reykjavík þar sem við rökum upp í fylgi. Það höfðum hvergi ferði yfir 40% annar staðar. Þannig þið eru með þetta inn í spánni bersýnilega. En ég býst ekki að breyta mikið fyrir Alþýðuflokkinn varðandi Reykjavík, það virðist vera spáð inn í þessu kerfi. Það hefur nú verið rétt útskýrt það fyrir okkur áður, því við þekkjum þetta ekki. Þannig ég átta mikið nákvæmlega á því hvað gerist, en fyrir okkur er þetta alltaf stórkostlegur sigur. Þetta er með allra bestu kosningu sem við fengið í allan okkar feril. Ef við lítum við 59 ár, þá virðist þetta vera þriðja besta kosningi í 40-50 ára sögu flokksins. Þannig það er gríðar ánægilegt fyrir okkur. Nú hafið þið verið gagnrýndi fyrir kosningabaráttuna, hafið þið hagað henni rétt? Já, þessi kosningabaráttu hefur sýnt sig, eða þessari kosningabaráttu hefur ekki gert neinn mistök. Það hefur brunnið við áður að okkur hefur verið spáð miklu fylgi eins og 1979. Það voru með þessar flokksmenn að trúa því að við erum með meiri hluta og við endum í 35% ef ég man rétt. Nú 1983, þá eftir 130% verðbólgu og vinstristjórn, það voru líka mikla væntingar og við vorum með 38%. Þannig að nú eins og þeirra lýst þessum mínir ágætu félagi hér, að það sé mikið góð sinn ástand núna, lág verðbólga og engin vandræði með her í landi og þess aftar, þannig þá er þetta nú alveg sérstaklega góð úrslit fyrir mér. Og Ólafur Ragnar, gerir þú þig grein fyrir því hvar baráttan verður hörðust? Nei, ég vil taka undir það með Davíð, maður veit ekki hvaða forsendur hafa verið byggðar inn í tölvukerfið hjá okkur. Og það vantar tvö mikilvæg kjördæmi, Reykjanes og Vestfirði. Þar sem er nokkuð ólíkt fylgismunstur í báðum þessum kjördæmum samanborið við landið að öðru leiti. Þannig að ég tel á þessu stigi sé gjörsamlega ógerlegt að svara þeirri spurningum. Jón Baldvin, sama spurning. Hvar verður baráttan hörðust? Það eru ekki nægar forsendur sem komnar fram og ekki nægilega skýrar til þess að svara þessari spurningu. Vitið þið hvaða forsendur eru byggðar inn í þessar spár? Eru skoðanakannanir ykkar sjálfra eða ykkar vegum inn í þessum forsendum? Nei, ekki til þess. Það er bestinlega inn í þessu. Nú, það sem að ég býð nú eftir með mestum spenningi, það er náttúrulega að vita pólitísku trúarvakningu sem á sér stað á Austfjörðum. Ég veit athygli ykkur á því að samkvæmt þessu, þá hefur Alþýðuflokkurinn loksins brotið hljóðmúrin á Austfjörðum og er komin þar með mann inn í. Það má kannski geta þess að Gallup-könnun sjónvarpsins er inn í þessum forsendum. Já, það er nefnilega mjög athyglisvert að sjá og ég held að það komist nú einnig að skýrast fram í þessum tölum að því að verður allt í flokkinn, hversu geysilega misvísandi þessar spár voru. Hér er allt í flokkinn spáð 14,9% fylgi, en í spánum sem birtar voru nánast í seinustu vikunni var hann hafður í 11,2%, 12,2%, 13,2% en einungis DVF náði 14%. Þannig að munurinn er nú hvorki meirinn í minna heldur en í hraklegustu spánni þá er hann að minnstu kostum 30% frávik. En hefur ekki að halda þá þessu skoðanakönnum aðeins utan við þetta, en Steingrímur, ef þú vildir reyna að spá í það svona hvar þú myndir rekna með að baráttan yrði hörðust? Já, það kemur nú mjög óvært að heyra Gallupskönnunni skuli vera lögð hérna til grundvallar. Meðal annars. Ja. Og hún að mínum hætti skekkir alla myndina mjög því að ég held að það voru miklar tilfærslur alveg á síðustu dögum. Það eru mín tilfinning. Svo ég treyst mér satt að sé ekki til að segja þessum grundvelli, en ég býð til dæmis mjög spenntur eftir að sjá Vestfirði og sjálfsögðu Reykjanes. Ef ég má Gunnar, af því að það kemur dálítið óvart því sé með Gallup spána inn í þessu vegna þess að ef maður skoðar breytingar þar hjá Alþýðubandalaginu bara svona til þess að átta sig á því, þá höfum við bætt við okkur tæplega 10% fylgi á Suðurlandi, tæplega 4% á Norðurlandi vestra, tæplega 4% á Norðurlandi eystra, rúm 7% á Vesturlandi, minkaðum 1% á Austurlandi og 1% í Reykjavík. Þannig að þessar tölur sem hér eru frá síðustu kosningum samsvaraðu þetta ekki fyrir heildartölur. Já, en það má kannski geta þess að sú spá sem að þið hafið kannski verið að sjá hérna frá Stöð 2, það er ekki alveg víst að hún stemmi nákvæmlega við það sem að hljóðvarpið er með og sjónvarpið. Þannig að ég legg til að við höldum þessari spá utan við þetta. Raunverulegum töl. En hvað, Anna, hvað segir þeim framhaldi? Heldur þú að þessi hlutföll muni halda sér á milli flokkana?
Mér finnst það ómögulegt að ráða í það núna og vísa einhverjum til þeirra reynslu sem við höfðum að seinustu kosninganótt fyrir 4 árum. Það er mjög erfitt í rauninni að átta sig á því á meðan að vestfirðirnir og Reykjanes eru ókomin inn. Hver framvinda verður, ég vona að þetta muni lagast okkur í hag og mér finnst stemmingin sem við höfum skynjað benda til annara niðurstöðu. Ég vona þessi rétt. Nú kom það fram hjá Davíð Steingrímur að hann taldi að þeirra kosningabarátta hefði verið skynsamlega lögð upp. Var þitt útspil með Evrópubandalagið, var það kannski mistök? Nei, það held ég alls ekki. Ef þú vilt tala um Evrópubandalagið einu sinni enn, þá er það bara gripið upp úr kosningastefnuskrá. Svo það held ég get ekki verið. Þær voru lagðið til grundvallar hjá flokkunum og við byggðum á því. Jón Baldvin, með þessa taktík sem menn flokkarnir ráku fyrir kosningarnar, er það eitthvað hjá ykkur sem að gagnast ykkur betur sýnist þér en annað? Ég er sammála einhvernum spekingum sem sagði hér áðan að kosningabarátta Alþýðubandalagsins hefði verið einkennst mest af atvinnumanns brag og ég hæli Ólaf Ragnari fyrir það, burtséð frá öllum deilunum sem var það hver kostaði hana. En ég held líka að það verið skynsamlegt hjá Davíð miðað við aðstæður að vera ekkert að flagga stefnumálum og sigla bara á formennskunni. Ég held að það verið mikil mistök hjá vinum mínum og félaga virðulegum forsætisráðherra að fara svona að í Evrópumálum. Ég held að Framsókn hafi goldið þessu lokasprettu. Nú bendir ýmislegt til þess að ríkisstjórnarflokkarnir þarf að segja Alþýðuflokkur, Alþýðubandalag, Framsóknarflokkur að þið munu ekki ná meiri hluta á Alþingi. Munið þið leita til kvennalistans til dæmis, Steingrímur? Ég er ekki komið hér til að mynda ríkisstjórn. Við skulum bíða að sjá úrslitin. Ólafur Ragnar, hvað finnst þér þetta? Já, varðandi ríkisstjórnarmyndu þá bíðum við þetta eftir úrslitunum. En ég held að þessar tölur sem hér eru komnar sýna þetta mjög árangursríka kosningabaráttu Alþýðubandalagsins. Þetta eru held ég hærri tölur en bjartsýnustu menn þorðu að geta sér til og mun hærri tölur en skoðanakannanir hafa sýnt fyrir flokkinn á síðustu 2-3 árum. Þannig að þú vilt meina þessa tölur sýni að ykkar kosningabarátta hefur ekki verið óheiðarleg eins og sumir hafa sagt hérna? Okkar kosningabarátta var mjög heiðarleg og ég nenni nú ekki að svara hér þessu kjaftaði það að einhverjir aðrir hafi kostað okkar kosningabaráttu við sjálfur. Við kostuðum okkar kosningabaráttu og erum alveg reiðubúnir til að leggja fram alla reikninga í því skýrni og finnst þetta nú svona undir belti hjá sessunut mínum hérna Jóni Baldvin. Og hann þarf ekkert að vera súr yfir því að við höfum háð betri kosningabaráttu en hann. En ég óska ætlilega að þakka þér fyrir, þakka komplimentum. Davíð, vilt þú segja eitthvað um þetta? Nei, alls ekki. Þetta þræs, ég er sammála Ólafi, hann tók þátt í að borga þetta eins og aðrir skattgreiðendur af sínum launum. Við gerum þetta allir og ég er sammála Ólafi það, hann borgaði þetta eins og við hinir en aðalega borgaði þetta skattgreiðendur, þessa frægu bæklinga. Það þýðir ekkert fyrir Ólafi að ræða það núna og kalla það kjaft og það er bara staðurinn. En það breytir ekki hinn, því að bandalagið vinnur þetta aldrei á. Vísverðir svona fyrir neðan þeirra meðaltal, ef við tökum meðaltal undanfarandi 30 ára. Okkar meðaltal undanfarandi 30 ára er 36%. En þeirra held ég að sé tvöruvægt herra. Anna, miðað við þannig málflutning sem þú heyri hér svona, hvað myndi þér finna sem kvennalistakonu vanlegasti kosturinn? Nú tala mun þetta séu kannski aðalatriðum 2 kostir sem séu fyrir hendi ef að þið væruð í þessar 8 aðstöðu. Launa og kjaramálin og þar með málefni fjölskyldunum voru aðalmálin fyrir kosningar og verða það líka eftir kosningar og það eru þau mál sem við komum til með að leggja til grundvallar. Þeir sem eru reiðbúnir til að gera eitthvað í þessum málum eru þeir sem við myndum mjög gjarnan vilja starfa með. Ef að menn eru fannir að skjóta hérna hver á annar eins og Davíð, þá vil ég nú bara segja það. Davíð var kosinn formaður Sjálfstæðisflokksins þegar Sjálfstæðisflokkurinn mældist með 55% fylgi. Hann virðist núna vera búin að fá 40% fylgi. Þannig að út frá svona lógík mætti segja það að Davíð hafi tapað 15% af landsfylginu hérna á tæpum 2 mánum. Ég gratulera með það afrek. Ein spurning, Anna, hversu mikla áherslu leggið þið á að komast í ríkisstjórn? Er ekki orðið nauðsynlegt fyrir ykkur að komast í ríkisstjórn? Það er nauðsynlegt málefnana vegna, ekki okkar vegna. Við erum með málefni sem við berum fyrir brjósti, okkur þykir hafa mjakað býsnahægt í þessum launamálum og við vitum að það er mikill áhugi fyrir þessu, því miður held ég að fólk hafi almennt haldið að þetta myndi gera sér sjálft. Það gerir það ekki og málefnana vegna, þá leggjum við mikla áherslu að komast í stjórn, svo framalega sem við fáum ykkur ágengt. Já, nú tími okkar er víst á þrotum, við Gunnar þakkum ykkur fyrir komuna
Og ég minna á eftir um það bil 15 mínútur fáum við fulltrúa þeirra flokka sem eftir eru í heimsókn. Nú sú útsending verður samtengd eins og þessi. En við skiptum nú aftur yfir til aðalþula sjónvarpsstöðvanna. Já, það er rétt að taka það fram að þessi spá sem að við höfum verið með núna allra síðast er byggð núna að minnstum hluta á skoðanakönnunum og aðalega á tölum úr 6 kjördæmum og nú er spennandi að sjá Reykjanes, það er næst. Já, ég held að Hulda Dóra Styrmisdóttir sé komin í beint samband og við séum að fá tölur frá Reykjanesi. Hulda, eru í mér? Já, það eru að koma tölur hérðan úr Reykjanesi. Þórður Ólafsson er hér tilbúinn með tölurnar og ég held að við beinum bara myndavélinni að honum. Já, talin hafa verið 21.750 atkvæði, 49% af kjósendum á kjörskrá og atkvæði hafa fallið þannig. Það er A-listi, Alþýðuflokkur, 5.050 atkvæði, B, listi Framsóknarflokkur, 3.000, D, listi Sjálfstæðisflokkur, 8.900, E, listi Verkamannaflokkur Íslands, við teljum 50 atkvæði, hann náði ekki 50 atkvæðum, F, listi Frjálslyndir, 150, G, listi Alþýðubandalag, 2.750, H, listi Heimastjórnarsamtökin, náðu ekki 50 atkvæðum, T, listi Samtök aukasinnaðra jafnaðamanna, 200, VAF, listi Samtök kvennalista, 1.500, SETA, listi Grænt framboð, 50 atkvæði og Þotn, listi Þjóðarflokkur, flokkur mannsins, 150 atkvæði. Skýfurit til þarna sjáum við að Alþýðuflokkur er með 2 menn, kvennalisti 1, G-listi 1, Sjálfstæðisflokkur 6 og bætir við sig 3 mönnum. Frjálslyndir missa 2 og þarna fáum við súluritið, það er Alþýðuflokkur með 23,2% fylgi, Framsóknarflokkur 13,8% og tapar 1 manni. G-listin er með 40,9% fylgi og bætir við sig 3 mönnum, er ónefntilega sigurvegari þarna. En frjálslyndir missa 2, það eru sem sagt frjálslyndir sem missa 2 og Framsóknarflokkur og þetta færist yfir á D-lista. En G-listin er með 1 mann inni og það eru uppbótað þingsætin eða jöfnunar þingsætin eru 2 í þessu kjördæmi að fara yfir á Sjálfstæðisflokks. Við skulum sjá nafnalistan. Ólafur G. Einarsson er fyrsti þingmaður Reyknesinga samkvæmt þessu, Salome Þorkelsdóttir önnur, Jón Sigurðsson þriðji. En það er Rannveig Guðmundsdóttir sem bankar næst inn samkvæmt kjördæmafylginu. Sigríður A. Þórðardóttir og María Ingvadóttir báðar úr Sjálfstæðisflokki. Þær eru í jöfnunarþingsætunum og þetta getur breyst mjög í nótt. Anna Ólafsdóttir Björnsson, fyrsta þingkona kvennalista, er síðust inn kjördæmakjörin. Við skulum sjá þetta samkvæmt á landsvísu, fá það strax. Og þarna er Sjálfstæðisflokkurinn kominn með 26 þingmenn, 39,8%, bætt við sér 12,7% og F-listin, við þurfum ekki að orðum á hann. G-listin er ennþá með 9 menn, bætt við sér 1,3% frá síðustu tölum og V-listin er með 5. Þarna sjáum við þingmenn, Sjálfstæðisflokkurinn bætt við sér 8 og við getum kannski fengið núna nafnalistan á landsvísu, er það hægt? Þannig er Alþýðuflokkur aftur komið með 10. Og þetta eru jöfnunarsætin. Þetta eru jöfnunarsætin ef ég veit rétt. Og það er D-listamaður sem fellir næst A-listamann út af jöfnunarsætalistanum með 2961 atkvæði. Og kvennalistin á flakkaran. Kvennalistin á flakkaran samkvæmt þessi Málfríði Sigurðardóttir fyrsta. Í Norðurlandi eystra. Já. Við skulum sjá kannski nýja þingmenn á Reykjanesi samkvæmt þessu. Og sveinn okkar tölvumaður er að fá það fram. Fyrsti nýji þingmaður Reyknesinga er Árni M. Mattísen úr Hafnarfirði, 33 ára dýralæknir. Við skulum sjá næsta nýja þingmann
Reyknesinga, það er Árni Ragnar Árnason úr Keflavík, hann er 50. deildarstjóri. Næsti nýi þingmaður Reyknesinga er Sigríður Anna Þórðardóttir úr Mosfellsbæ, hún er 45 ára íslensku fræðingur. Næsti nýi þingmaður Reyknesinga er 11. þingmaður Reyknesinga, María Ingvadóttir, hún er tæp, hún er í jöfnunarsæti, hún býr á Seltjarnarnesi, 45 ára viðskiptafræðingur. Næsti nýi þingmaðurinn, það er kannski... Það er Rannveig Guðmunds, hún er Rannveig Guðmundsdóttir næst inn, hún er ekki inni en næst inn af nýjum þingmönnum. Það er sem sagt fjórir nýjir þingmenn samkvæmt þessu og konum fjölgar núna. Já, við skulum athuga hvort að stjórnin sé fallin samkvæmt þessum tölum, við skulum athuga það. Þarna sjáum við að F-listin hefur tapað 7. G-listi bætt við þessi einum, D-listi bætt við þessi 8. H-listi tapa einum, það er sem Stefán Vargas sinni, stjórnin heldur samkvæmt þessu. Stjórnin heldur samkvæmt þessu, þetta eru merkileg tíðindi vegna þess að nú er skoðanakönnun inni í tölvuspónni orðin mjög ómarktæk ef sem má segja. Alveg hverfandi. Alveg hverfandi, stjórnin heldur naumlega. Ég held að úr þessu, við vitum ekki að við séum að fá fleiri tölvur, ég held við ættum að færa okkur yfir í heitapottin og heyra álit manna Hannesar Hólmsteins Gissurnarssonar og Óskars Guðmundssonar á því hvernig þeir meta þessar tölur. Það er kannski fróðlegt að heyra eftir þessa talnarunu alla, gefum þeim orðið. Já, af því að hagræðingurinn er fljótastur, þú ert með eina vísu út af því sem gerðist þetta náðan, er það ekki? Ég veit það ekki. Jæja, viltu bíða? Já, talið þið fyrst. Hvað segir þið? Ég held að þetta er svo athyglisvert, þetta er dálítið spennandi því við vitum ekki hvort stjórnin heldur vel þetta er svo naumlegt. Sem þarna er, en það stefnir allt í það. Nú, mér virðist að Alþýðubandalagi hafa nú þarna staðið sig býsna vel í kosningunum, miðað við það sem búist hafi verið við áður. Nú, Sjálfstæðisflokkurinn kemst talsvert eða dáldið fyrir ofan það sem að það fekk í kosningunum, flokkunum fekk í kosningunum 83, þannig að hann endurheimtir rúmlega það fylgi sem að misti í síðustu kosningum. Þannig að hann er að komast á rétt ról alveg greinilega. Já, ég er nú meira hissa á því að Sjálfstæðisflokkurinn eftir velfarnaði í skoðanakönnunum síðustu missera skuli vera komin undir 40% atkvæða og mér þykir það ekki góður árangur hjá flokknum og víða í kjördæmi þá var að með minna fylgi heldur en 83. Mér þykir mjög merkilegt að bæði Alþýðuflokkurinn virðist hafa staðið af sér af því að manni fannst hann vera dálítið undir í kosningabaráttunni síðustu daga. Hann er núna með, ég vil með meira fylgi heldur en að var með í síðustu kosningu. Þetta sjáum við mynd, þetta bara aðeins að skýra út fyrir þeir sem eru að horfa á, þetta sjáum við mynd af þingfylgi Sjálfstæðisflokksins, hvernig að dreifist á landið samkvæmt því sem við höfum núna. Þetta höfum við ekki séð áður, mjög fróðlegt að skoða þetta. En við sjáum líka hversu naumt ríkisstjórnin stendur, það munar akkurat einum og það getur má nú alla tæpara standa. Og þetta vil líka segja að það gæti ýmislegt gerst síðar í kvöld og í nótt, þannig að stjórnin félli og eða þá ekki meira hluta sinn. Já. Mér langaði kannski til að bæta einu við að við sjáum það enn einu sinni og þetta er þetta í fjórða skipti sem við sjáum það að skoðanakannanir mæla alveg rangt eða gefa rangar upplýsingar fylgi Sjálfstæðisflokksins vegna þess að það er vanmæla fylgi vinstriflokkana og til þess er mjög einföld ástæða hún er að menn eru óákveðnir í því hvaða vinstriflokkir ætla að kjósa. Ég held að skýringin geti alveg eins verið svo einfalda að Sjálfstæðisflokkurinn hafi verið að tapa fylgi og það er ekki hægt að útiloka það. Á hinn bóginn þá held ég að það sé rétt að Sjálfstæðisflokkurinn hefði geta tapað meiru hefði hann getna verið harðari í stefnumótun, hann hefði fælt meira frá sér, þannig að ég er ekki að leggja dóm á kosningabaráttunum sem slíka þegar ég segi það. En Sjálfstæðisflokkurinn virðist hafa verið að tapa samkvæmt mælingum linnulaust síðustu vikur og daga. Það eru kannski tveir einstaklingar sem að vekja athygli í sem kosningum, það er annars vegar heitalaklerkurinn Gunnlaugur Stefánsson. En þegar ég var þarna fyrir austan þá kom í ljós að hann hafði þá þegar haldið 120 vinnustöðafundi og 20 almenna fundi og byrjaði í febrúar. Þetta er merkilegt einstaklega samt. Þetta sýnir líka pólitík er umfram annað vinna. Þeir sem vinna vel, þeir skila árangri. Já, gott dæmi er náttúrulega Ólafur Ragnar Grímsson. Ég hef nú að segja svo er að hann rak mjög skeleg og einbytta kosningabaráttu núna. Stóð sig fyrir sinn flokk, sýndist mér tiltölulega vel. Annað kannski einstaklingsframtak er hvaða dómleiki á frammistöðu Árna Steinars í gær fyrir þjóðarflokkinn, hann virðist hafa halaðin fylgi á Norðurland eystra. Ég vissum það að hann hérna halaðin fylgi á þessum sérstæða fundi forystumanna flokkanna í gærkvöldi. En það getur líka vel verið að hann komist inn sem kjörni þingmaður, það munar ekki mjög miklu og það myndi breyta allir í myndinni. Líka með tilliti til stjórnarmyndunar. Hvaða kjördæmi kemur ykkur svona mest á óvart?
Mér kemur Reykjavík mest óvart. Ég held að staða sjálfstæðarflokksins væri sterkari heldur hún er. Mér kemur líka óvart hversu vel fylgi Alþýðuflokksins hefur haldið, sem sé bæði á þéttbíl og út á landi, því að maður held að Alþýðuflokkurinn færi halloka fyrir Alþýðubandalaginu hér á síðustu dögum og vikum. Staða Alþýðubandalagsins er ekki kemur? Nei, maður hefur skynjað og fundið það og séð það, sem sé, öll ára flokksins hefur verið ára styrkleikans síðustu dag og vikur, kannski jafnvel sterkari heldur en að fylgi mælist. Ég vona að segja að fylgi sjálfstæðarflokksins í Reykjavík kemur ekki óvart. Ég spáði hann fengi á milli 45 og 50% og ef marka má þessar fyrstu tölur þá mun það nú rætast. Ef það kemur nú óvart til dæmis með Alþýðubandalagið að það tapar fylgi á Austfjörðum en vinnur mjög mikið á Suðurlandi, þannig að virðist minnsta kosti út á landi sem einstaklingarnir sem eru í framboði skiptir meira máli, en hér á Reykjavíkursvæðinu, suðvesturhorninu, þá skiptir meira máli hinn almennu viðhorf til flokkanna. Svona aðeins sjáum við það mynd sem að tölvu sérfræðingarnir okkar eru að verpa hér upp, það er svolítið skemmtileg mynd. Það eru breytingarnar frá 83. Það er nú kannski, og þarna sjáum við að breytingarnar eru nú ekki mjög miklar frá 83, nema náttúrulega Alþýðubandalagið er náttúrulega töluvert minna, það er ekki náð sínu fyrir styrkleika, Óskar. Nei, en miðað við aðstæður þá hérna held ég að þetta hljóta teljist mikill sigur fyrir Alþýðubandalagið ánættanlega. Hvað segir hagræðingurinn núna? Já, við heldum við lítum allt valda einat kvölum, já. En ekki kappar bugast létum. Foringjarvitnir fyrstu tölum fagna eftir bestu getu. Já, en við skulum skipta aftur til Sigmundar og Sigurvegar. Já, það eru komnir hingað fulltrúar þeirra flokka og framboða sem ekki náðu manni inn samkvæmt fyrstu tölum og við skiptum yfir til þeirra. Já, komið sæl, hér hjá okkur eru Pétur Guðjónsson, þjóðarflokki, flokki mannsins, Jón Oddsson frá heimastjórnarsamtökunum, Óskar Dýrmundur Ólafsson, grænuframboði, Guðrún Jónsdóttir frjálslyndum og Guðmundur Brynjólfsson, en hann er efsti maður á lista öfgasinnaðra jafnaðarmanna. Velkomin. Það er kannski rétt að beina fyrstu spurningunni til þín, Guðrún. Nú náðu þið ekki manni inn á þing samkvæmt fyrstu tölum, er þið ekki mikil vonbrigði? Svo það sem að mig langar nú eiginlega til að byrja að segja við þig, það er það að það er svo merkilegt af því þið eru nú fréttamenn og ég lít á ykkur sem góða fréttamenn, að það skuli koma eiginlega fram í öllum ykkar gögnum að við séum að það er alltaf ruglað saman borgaraflokki og frjálslyndum. Þetta er búið að ganga eins og rauður þráður í gegnum kosningabaráttuna. Það er alltaf verið að tala um borgaraflokkurinn ekki í framboði. Við bjóðum fram undir hérna nafninu frjálslyndir kjósendur og ég er fulltrúð þeirra og þetta finnst mér mjög einkennilegt og það er eiginlega, ég hef aldrei mælt í viðtal eða sjónvarpsupptöku eða nokkur staðar öðruvísin að vera alltaf þurfa eiga tíman hann er ekki uppistaðan hann er, það er hluti af þessu sem sagt af frambjóðundum kemur frá borgarflokki en það skiptir því, ekki máli svar við spurningunni er það að auðvitað þegar maður hugsar að við erum nýtt framboð sem er bara að byrja á núlli að þá er allt, hvert einasta atkvæði er mikilvægt og sýnir það að við höfum þó mesta kosti einhver hljóngrunn, við erum náttúrulega ekki búin að sjá neitt ólega miklar tölur en þá, en auðvitað hefði ég vonast til að það væri hærri, því neita ég ekki. Pétur Guðjónsson, þjóðaflokkur, flokkur mannsins, þið fáið nokkuð góða útkomu á Norðurlandi. Já, já. Ert þú sáttur svona við myndina eins og hún blasir við núna þó að sé nú ennþá eftir að fá miskostur á Vestfjörðu? Já og já ekki, sko. Ég er ekki sáttur við þetta út frá því fólki sem að á eftir að búa þessi landi næstu fjögur ár. Mér langar að segja við það fólk að það er fullt af fólki sem að hefur kviknað von hjá þeim. Ég hef hitt margt fólk í dag sem að virkilega vonaðist til þess að við fengjum nokkra mennin. Og mér langar bara að segja við að ekki missa vona. Við munum ekki hætta og við höfum verið í þessari baráttu út af hugsjón. Við munum halda áfram að vinna þeim málum sem þanga til eru leyst. Þessi þanga til að fólk fer að virða mannréttindi sem slík, þanga til að komi raunveruleg valddreifing út á landsbyrðina,
þangað til að við erum förum að taka myndarlega á þeim málum sem að þarf að leysa. Og ég vona bara, ég myndi langa til að segja við hérna þá sem sitja í stjórnæst, fariði vel með fólkið okkar. Fariði virkilega vel en með fólkið. En sýnist þér að þetta samstarf sem að tókst milli ykkar og þjóðarflokksins, ykkar sem eru í flokki mannsin, að það hafi verið árangursríkt? Virkilega sko, og þetta er eitt af ánægjulegsta reynsla sem ég hef haft á sýnum fram á það þessi tveir flokkar, svona tveir framboð, geta starfa saman og ég vil hér og nú í þessari sjónvarpsútsendingu bjóða þeim sem eru hér að mynda virkilega myndarlegt bandalag. Með bandalag þeirra sem að vilja valddreifingu, þeirra sem að vilja leggja að setja manninn í fyrrum, vegna þess að ég held að sé ný pólitík sem er að fæðast í hérna á Íslandi, pólitík sem að lítur á manneskuna gleymir en ekki. Sem aðeins kom inn á þetta eftir, Jón Oddsson, fylgi heimastjórnar samtakana það mælis varla, þið hafi ekki náttu kjósenda? Nei, ég held að þetta nú líti á það að heimastjórnar samtökin er nýtt stjórnmálaflokkur sem að var reynda stofnaði 10. mars og við höfum hreinlega ekki náða að kynna okkar stefnumál. Við höfum verið nokkuð seint á ferðinni og eigum í höggi við ríkisreknar flokka sem að fá fjármagn eða útluta sér peningum af almanna fé. Þeir hafa tekið að fjárlögum 800 miljónir króna til síns reksturs og þannig að maður verið að líta þannig á að lýðræði sé valla virt ef að ný stjórnmálöfli að koma inn með þessum hætti. Nú við höfum líka gagnrýnt það að skoðanakannanir sem voru gerðar og birtar rétt fyrir kjördag, þær voru teknar það leiti sem að heimastjórnarmenn voru að byrja að kynna sín sjónarmið eða höfðu valla kynnta. Þannig við erum annars vera að glíma við gömlu flokkana sem að virðast halda sínu fylgi og erum leið ríkisreknar stofnanir og skoðanakannanir koma þannig inn hjá okkur að þær er raun og vera áður en að við getum kynnt okkar stefnumál og framboð sem að þær fara fram og eru síðan birtar alveg undir lok kosninga slagsins. Óskar Dýrmundur, grænt framboð fær 50 atkvæði á Reykjanes og 100 í Reykjavík. Er þetta ekki heldur rýrt? Það er bara lýsandi fyrir umræðuna umhverfismál og eins og hefur verið haldið á því til dæmis í kynningu á framboðum. Þannig að þetta er svona hálfgert áfall fyrir okkur sem umhverfismála hópur og áhuga menn umhverfisvend. Ég held ég verði bara að skora hérna á þá sem komast til valda eftir mjög íhaldsamar kosningar að það virðist stefna í. Maður hefði nú búist við kannski að vera lítið meiri róttækni hjá unga fólkinu hérna á þessu landi. Og skora þá að taka virkilega á þessum kosningalofur sem þið gerðu til umhverfismála og ekki svíkja þau eins og þeir hafa gert og láti þau mæta afgangi. Og svo hérna er ég nóganaður að hafa ekki komist hérna í tæri við Davíð Oddsson hérna sem var rétt á hann. Og ég hef nú vilja skora á hann að selja Cadillac-i sinn og hérna fara að hreyfa sig og hjóla. Þannig við erum ekki að dveita því. Guðmundur, nú hefur okkur talað öfgasinna jafnaðamenn sem hálfgerð grín framboð. Er ekki nokkur til í þessu? Nei. Það er ekki til í því, sko. Ég myndi alltaf nú að byrja því að lýsa hér yfir einum stórkostlegasta kosningasýri sögunar. Þeir eru með hvað, 50 atkvæðir? Við erum með 200 atkvæði á Reykjanesi. Ef það væri deilt með krónunum sem að flokkarnir eyddu í kosningabaráttuna, sjálfstæðisflokkurinn milli 10 og 15 miljónir bara í þessu eina kjördæmi, í atkvæðatöluna, ég myndi segja að það væri skilvirt lýðræði, ef það væri gert, tekið upp. Þá væru við með sennilega næstum alla þingmennin í kjördæminu. Þannig að þú ert ánægð með úrslitin? Ég er mjög ánægð með þessi úrslit. 0,9% skils mér. 1%. Já, 1%. Og hérna, en þetta sýnir náttúrulega það að Íslendingar sko, þeir eru engan veginn í stakk búnir til að taka við stórkostlegum stjórnmálamönnum þegar þeir standa þeim til boða. Við sem að koma með þessa stórfenglegu hugmynd, til dæmis að reisa þessa vatnsrennibraut, það er ekki nokkur leið að fá þessa kotungsþjóð til að hugsa stórt. Hún getur í hæsta lagi sagt sig við það að byggja ofan á hálfrar aldar gömlum hitaveitutönkum en að byggja yfir hafið brú sem er
nýtileg undir óteljandi hluti og á ótakmarkaða möguleika. Hún sætti sig ekki við það. Nú, hún veit bara, kosningabaráttunni er lokið. Kosningabaráttunni er lokið, já. Það þýðir ekki halda framboðsflæði núna. Já, en mér langar þess að spurja þig að lokum af því að við erum að fá tölur inn utan af landi. Örstutt, bjóðu þig fram aftur. Já, ég veit það ekki, það er náttúrulega engan veginn hægt að svara því á þessari stundu vegna þess að það er ekki hægt að ég taki hérna einn ákvörðun fyrir alla þessa fjöldarhreyfingu. Nei, allt í lagi, takk að fyrir Guðrún, munið þið halda áfram, bjóða áfram? Ég hef ekki hugmyndið það, við sjáum bara til, þetta er nú ekki búið enn. En spurningi framhald að þessari sem er, já, ég er búin að gleyma henni bara. Já, Óskar, ætlið þið að bjóða fram aftur, halda áfram slagnum? Þetta er bara brotturinn á ísjakanum, eins og það er kallað, og ég á eftir að sjá hérna mun meiri virkni hjá umhverfis áhuga fólki og ég skora hreinlega á alla þá sem hafa áhuga á þessu máli að hafa samband við okkur eftir kosningar og vinna að þessu og vinna þá að framgangi þessara mála. Takk fyrir Jón Bótsson, örstutt, það er að koma tölur utan að lendi. Held að það líki nokkuð ljóst fyrir, þetta eru ný stjórnmálaflokkur sem er að vinna sínum málum og við höfum kannski verið og fljótur á ferðin að bjóða fram núna miðað við það að við vorum ekki nægilega vel undirbúnir að kynna okkar stefnumið. Það er mikill hugur í fólki að halda áfram þessari vinnu sem að hefur staðið að... En Pétur? Sjálfsögðum, við erum bæði og þrjósk og miklir hugsjónarmenn til að gera ekki og ég skora á alla sem að hafa fylgt okkur hér í Reykjavík og að verða ekki vonsvignir heldur að mæta í LA Café í kvöld á kosningarhátíðina. Við byrjum strax eftir helgi, mikla barátt og við munum ekki að hætta fyrir við koma okkar málum í höfn. Einir og með þeim. Þakka okkur fyrir öll sömur sem hingað komuð en við verðum að hætta þessu hér. Við minnum á að við verðum með formenn stærstu flokkana aftur í útsendingu upp úr miðnætti en við skiptum aftur yfir til stjórnanda útsendinga. Já, þakkaði fyrir Gunnar Kvaran, en við ætlum að færa okkur yfir til Selfoss, það er Eggert Skúlason. Maður verður að líta þannig á að lýðræði sé varla virt ef að ný stjórnmálaöfl eiga að koma inn með þessum hætti. Nú, við höfum líka gagnrýnt það að skoðanakannanir sem voru gerðar og birtar rétt fyrir kjördag, þær voru teknar það leiti sem að heimastjórnarmenn voru að byrja að kynna sín sjónarmið eða höfðu varla kynnta. Þannig við erum annars vera að glíma við gömlu flokkana sem að virðast halda sínu fylgi og erum leið ríkisreknar stofnanir og skoðanakannanir koma þannig inn hjá okkur að þær er raun og vera áður en að við getum kynnt okkar stefnumál og framboð sem að þær fara fram og eru síðan birtar alveg undir lok kosninga slagsins. Óskar Dýrmundur, grænt framboð fær 50 atkvæði á Reykjanes og 100 í Reykjavík. Er þetta ekki heldur rýrt? Það er bara lýsandi fyrir umræðuna umhverfismál og eins og þau hefur verið haldið á því til dæmis í kynningu á framboðum. Þannig að þetta er svona hálfgjört áfall fyrir okkur sem umhverfismála hópur og áhuga menn umhverfisvend. Ég held ég verði bara að skora hérna á þá sem komast til valda eftir mjög íhaldsamar kosningar að það virðist stefna í. Maður hefði nú búist við kannski að vera lítið meiri róttækni hjá unga fólkinu hérna á þessu landi. Og skora þá að taka virkilega á þessum kosningaloforðum sem þið gerðu til umhverfismála og ekki svíkja þau eins og þeir hafa gert og láti þau mæta afgangi. Og svo hérna er ég nú ónægður að hafa ekki komist hérna í tæri við Davíð Oddsson hérna sem var rétt á þeim. Og ég hef nú vilja skora á hann að selja Cadillac-i sinn og hérna fara að hreyfa sig og hjóla. Þannig við erum ekki að dveita því. Guðmundur, nú hefur oft talað öfgasinna jafnaðamenn sem hálfgerð grín framboð. Er ekki nokkuð til í þessu? Nei, það er ekki til í því, sko. Ég myndi alltaf nú að byrja því að lýsa hér yfir einum stórkostlegasta kosningasýri sögunar. Þeir eru með hvað, 50 atkvæði? Við erum með 200 atkvæði á Reykjanesi. Ef það væri deilt með krónunum sem að flokkarnir eyddu í kosningabaráttuna, sjálfstæðisflokkurinn milli 10 og 15 milljónir bara í þessu eina kjördæmi í atkvæðatöluna, ég myndi segja að það væri skilvirt lýðræði ef það væri gert, tekið upp. Þá væru við með sennilega, já, næstum alla þingmennin í kjördæminu. Þannig að þú ert ánægð með úrslitin? Ég er mjög ánægð með þessi úrslit. 0,9% skils mér. Um 1%. Já, 1%. Og hérna, en þetta sýnir náttúrulega það að Íslendingar, sko, þeir eru engan veginn í stakk búnir til að taka við stórkostlegum stjórnmálamönnum þegar þeir standa þeim til boða.
Við sem að komum með þessa stórfenglegu hugmynd, til dæmis að reisa þessa vatnsrennubraut. Það er ekki nokkur leið að fá þessa kotungsþjóð til að hugsa stórt. Hún getur í hæsta lagi sagt sig við það að byggja ofan á hálfrar aldar gömlum hitaveitu tönkum en að byggja yfir hafið brú sem er nýtileg undir óteljandi hluti og á ótakmarkaða möguleika hún sætti sig ekki við það. Nú, hún vill bara kosningabaráttan er lokið. Kosningabaráttan er lokið. Það er ekki halda framboðsræði núna. Já, en mér langar til að spyrja þig að lokum af því að við erum að fá tölur inn utan af landi. Örstutt bjóðu þig fram aftur. Já, ég veit það ekki, það náttúrulega engan veginn hægt að svara því á þessari stundu vegna þess að það ekki hægt að ég taki hérna einn ákvörðun fyrir alla þessa fjöldahreyfingu. Nei, allt í lagi, takk fyrir Guðrún, munið þið halda áfram, bjóða áfram? Ég hef ekki hugmyndið það, við sjáum bara til, þetta nú ekki búið enn. En spurningi framhald að þessari sem já, ég búin að gleyma henni bara. Já, Óskar, ætlið þið að bjóða fram aftur, halda áfram slagnum? Þetta er bara brotturinn á ísjakanum, eins og það er kallað og ég á eftir að sjá hérna mun meiri virkni hjá umhverfis áhuga fólki og ég skora hreinlega á alla þá sem hafa áhugað þessu máli að hafa samband við okkur eftir kosningar og vinna að þessu og vinna þá að framgangi þessara mála. Takk fyrir Jón Oddsson, örstutt. Það er að koma tölur utan að landi. Held að það líki nokkuð ljóst fyrir, þetta eru ný stjórnmálaflokkur sem er að vinna sínum málum og við höfum kannski verið og fljótur á ferðin að bjóða fram núna miðað við það að við vorum ekki nægilega vel undirbúnir að kynna okkar stefnumið. Það er mikill hugur í fólki að halda áfram þessari vinnu sem að hefur staðið. En Pétur? Að sjálfsögðu, við erum bæði og þrjósk og miklir hugsjónarmenn til að gera ekki og ég skora á alla sem að hafa fylgt okkur hér í Reykjavík og að verða ekki vonsviknir heldur að mæta í LA Café í kvöld á hérna kosningarháttíðina. Við byrjum strax eftir helgi, mikla barátt og við munum ekki að hætta fyrir við komum okkar málum í höfn. Einir og með þeim. Takk okkur fyrir öll sömun sem hingað komuð en við verðum að hætta þessu hér. Við minnum á að við verðum með formenn stærstu flokkana aftur í útsendingu upp úr miðnætti en við skiptum aftur yfir til stjórnanda útsendinga. Já, þakkaði fyrir Gunnar Kvaran, en við erum ætlum að færa okkur yfir til Selfoss, það er Eggert Skúlason, kominn með efstu menn á listum. Eggert, gjörðu svo vel. Já, Sigmundur, hjá mér er Þorsteinn Pálsson. Mér þætti væntum að byrja á að fá upp Suðurlandsmyndina, þar að segja skiptingu atkvæða. Er það hægt? Getum við fengið Suðurlandsmyndina? Þarna sjáum við hana. 39,5% og við skulum fá landið allt áður en ég snýmir að Þorsteini. 39,8% Þorsteinn, ert þú ánægður með þetta? Já, mér sýnist þetta að vera mjög ásættanlegt ef þetta verður niðurstaðan hér. Að vísu hefur það oft verið svo að hlutföllin hér á Suðurlandi hafa breyst í talningunni þegar að atkvæðin blandast betur en miðað við vísbendingar á landsmæli kvarða að þá sýnist mér að þetta séu sterk úrslit fyrir okkur. En mátti ekki búast við meir og í raun og veru miða við það eru vísbendingar sem kannanir höfðu gefið fram til þessa? Jú, ég hygg nú að ýmsir hafi vænst þess að sjálfstæðisflokkurinn kæmi meira fylgi miða við þær kannanir sem við fengum fyrir nokkrum vikum síðan. En þetta eru mjög sterk úrslit á landsmæli kvarða fyrir sjálfstæðisflokkinn. Mjög góð kosningaúrslit. Er þriðji maðurinn borin von hér á Suðurland? Það er auðvitað augljóst eftir breyttar kosningareglur sem við erum nú að kjósa eftir í annað sinn. Þá er tiltölulega erfitt fyrir sjálfstæðisflokkinn að ná þremur mönnum hér inn. Hann þarf mjög hátt atkvæðahlutfall til þess miðað við þessar reglur. Þetta var allt öðruvísi miðað við gömlu skipununa þá. Og við verðum að fresta þessu því að það er að koma tölur úr Reykjavík. Já, Sigurveig, nú er að bresta á tölur nr. 2 hérna úr Austurbæjarskólanum og formanni verður ekki lengri og Jón G. Tómasson kynir það nú. Þetta er ekki að tala. Nú erum við búin að telja hér 26.750 atkvæði. 26.750 og þau hafa fallið þannig
A-listi 3800, 3800, B-listi 2800, 2800, D-listi 12200, 12200, F-listi 300, 300, G-listi 4000, 4000, H-listi 50, VAF-listi 3200, 3200, Z-listi 100 og Þ-listi 300, 300. Á strax skýfuritið. Það er sjálfstæðisflokkur bætir þarna við sig þrem mönnum. Og óvæntast er að Alþýðubandalagið kom með þrjá sigur. Já, það er það sem ekki var búið að spá og Alþýðuflokkur tapar þarna einu manni. Við skulum sjá súluritið og það væri gaman að sjá strax samanburð við síðustu tölur. Hvað getum við fengið samanburð við síðustu tölur? Við fyrstu tölurnar sem sagt. Þannig við sjáum hvort að einhverja breytingar hafa orðið við þessar tölur númer 2. Já, sjálfstæðisflokkur hefur aðeins misst, Alþýðuflokkur hefur misst mann til Alþýðubandalags. Samkvæmt tölum númer 2. Þetta er mjög merkilegt ekki að fá nafnalistan. Strax bara. Ég skulum sjá hvað munar miklu. Það væri gaman að fara aftar á listan, aftast þar sem mesta spennan er. Og þar sjáum við að það munar 800 atkvæðum eða svo að Kristín Einarsdóttir nái inn sem kjördæmakjörinn. En Ásta R. Jóhannesdóttir er með 3000 atkvæði, það vantar þarna 1800. Nú, þetta er mjög merkið, þannig að átta nýjir þingmenn í Reykjavík samkvæmt þessu. Eða kannski að fá Auði Sveinsdóttir upp, hún er þarna inni samkvæmt G3. Þriðji maður Alþýðubandalagsins. Þriðji maður Alþýðubandalagsins, fá hann upp. Vísu næst síðasti uppbótamaður samkvæmt þessum tölum, þannig að það getur auðvitað brugðið til beggja vona. En þarna höfum við aðeins kynst Auði Sveinsdóttur. Sem er þarna í mikilli spennu stöðu. Eigum að skoða kannski landið allt samkvæmt þessu. Skoða landið allt samkvæmt þessum nýju tölum úr Reykjavík, fá landið allt. Þarna sjáum við að sjálfstæðisflokkur er komið með 25 þingmenn, tapar einu frá síðustu tölum, en Alþýðubandalagið komið með 10 þingmenn, þetta er mjög merkilegt. En við sjáum hér að þessar tölur úr Reykjavík hafa haft einhver áhrif á Reykjanesi. Fylgisbreytingar. Þessar tölur hafa haft áhrif á Reykjanesi, það er Alþýðuflokkur hefur við þessar nýju tölur úr Reykjavík bætt við sig einu manni og tekið hann af sjálfstæðisflokknum. Við skulum skoða Reykjanes betur. Málfríður Sigurdóttir eftir sem áður 63. þingmaðurinn eða flakkarinn í Norðurlandi eystra. Við skulum sjá Reykjanes vegna þess að þetta hefur haft áhrif á Reykjanes. Og þarna sjáum við þær. Alþýðuflokkur er búinn að taka einn mann af sjálfstæðisflokki frá síðustu tölum. Þetta er harla merkilegt. Þarna er þriðji maður á A-lista. Og við skoðum sjá hvað jöfnunarsætin eru núna í Reykjanesi. Þau eru áfram hjá Alþýðuflokki og sjálfstæðisflokki. En ég held að sé ástæða sig við fyrst við erum ekki að fá frekari tölur. Þetta eru mjög merkileg tíðindi sem eru að gera þetta. Við verðum eiginlega að fá álit heita pottsins á þessu. Við verðum að gera það. Ég held það bara. Já, nú er heitnar í kolunum. Hann er sjálfstæð. Já, merkilegast held ég það sem stendur eftir þessi úrslit eins og þið virðast vera að verða er held í tvennt. Annars vegar er sjálfstæðisflokkurinn að komast upp í fyrri styrksinn, hann er endurheimta hann. Hins vegar virðist Alþýðubandalagið ekki að vera hrunið með sósíalismanum og það finnst mér býstna athyglisverð tíðindi. Nú síðan er of snemmt að draga ályktun um það hvort stjórnin heldur velli ekki, en eins og er sýnist mér hún haldi velli og þá spái ég því að það verði einfaldlega áframhaldandi vinstristjórn í landinu. Við ættum kannski að skoða myndina hvort stjórnin fellur eða ekki, en Óskar? Já, stjórnin hefur aukið meiri hluta sinni, svo má segja, frá síðustu tölum einn, þannig að stjórnarflokkarnir eru enn að styrkja sig eftir því sem meira er talið. 33 á móti 30. Já, og sjálfstæðisflokkurinn sem sé tapaði hlutfærslega með við síðustu talningu, í Reykjavík, það mikið, að hann misti mann á Reykjanesi og það segir nú sitt um
En nú er það ekkert gefið að þeir haldi áfram. Nei, nei, það er við verðum í stað að hætta þessu, það er veði á Suðurlandi og við bara höldum áfram í heitapottunum eftir, það síður áfram hjá okkur, yfir til ykkar. Já. Já, það var gaman að heyra í þeim Hannesi Hólmsteini og Óskari Guðmundssyni, en Eggert Skúlason var þarna komin í mitt samtal við Þorsteinn Pálsson, ég veit ekki hvort hann er ennþá að tala við Þorsteinn Pálsson. Við skulum ljúka því viðtali, fá Eggert á skjáin beint frá Selfossi, Eggert. Já, þetta var snubbótt hjá okkur áðan, en tölur hafa allan forgang. En að lokum Þorsteinn, hvað hefur komið þeim mest á óvart í þeim tölum sem fram eru komnar? Það kemur nú kannski ekki mikið á óvart, en óneitanlega hygg ég að ýmsir hafi átt von á því að Alþýðubandalagið kemi lakar út úr þessum kosningum eða þessar tölur benda til. Þakkaði fyrir Þorsteinn, ég ætla að halda þessu aðeins lengur, hjá mér er Margrét Frímannsdóttir. Margrét, ykkar útkoma er góð, segja sumir, og Þorsteinn Pálsson var að vitna til þess hér áðan. Ert þú ánægð? Mjög ánægð með þessar fyrstu tölur sem koma bæði hérna úr kjördæminu og yfir landið allt. Að þá get ég ekki sagt annað, ég mjög ánægð og vonandi er þetta vísbending um það hvernig kosningarnar fara fyrir okkur. Við sáum hér áðan að stjórnin heldur naumlega meirihluta. Er þessi stjórn áfram í faraldinu? Það er nokkuð sem ég get ekki hugsað í kvöld, sko. Og eiginlega held ég ekki hægt að ætla til þess að maður svarið í akkurat á þessari stundu. Sennilega er það rétt hjá Margréti og við kveðjum í bíli hérna frá Selfossi. Ekkert gaman að heyra í þér frá Selfossi, líflegur þarna með Margréti Frímannsdóttur, fyrsta mann á D-list og Þorsteinn Pálsson, fyrsta mann á D-list og talandi við þau þarna. En við erum ekki hægt, alveg ekki. Það er mikil spenna allstaðar en við skulum núna fá örstutt skilaboð. Árna líst vel á Bóen parkettið, því eins og Sigga systirna sagði Já, þið náðu þessu að það ekki? Hver vegur að heiman er vegurinn heim. Með Vísa eru þér allir vegir færi. Getur þú haldið upp í skrifstofunni án pennans? Nei. Penninn, stöðugar skrifstofuvörur. Greiðsludreifing er ný þjónusta fyrir Eurocard korthafa. Tvisvar á ári getur þú dreift greiðslum á einni mánaðarúttekt á þrjá mánuði. Með einu símtali getur þú þannig jafnað greiðslubyrði þína þegar að þér hendur. Fáðu þér Eurocard og njóttu lífsins. Eurocard, frelsi til að njóta. Kryddaðu tilveruna með kryddsmjöri. Engin fyrirhöfn. Kryddsmjör tilbúið á diskinn. Þetta er Pétur Höskuldsson. Pétur hefur alltaf verið glúrinn í peningamálum. Þú hlýtur að standa nokkuð vel fjárhagslega, Pétur. En þú borgar allt of háan eignarskatt. Menn eins og Pétur geta lækkað eignarskattinn verulega með öndvegisbréfum. Öndvegisbréfin eru einvörðungu byggð á ríkistryggðum eignum. Þau eru örugg og eignarskattsfrjáls. Öndvegisbréf, áhyggjulaus fjárfesting fyrir menn eins og Pétur, sem aldrei muna eftir endurnýjun eða gjaldögum. Umboðsmenn Landsbréfa HF eru allt land. Og það er allt á suðupunkti heitapottinu þegar vilja endilega koma að staði. En fyrst kannski þetta segjum við að það er að koma tölur, næstu tölur koma eftir svona 12-15 mínútur en skiptum næst. Og við býðum eftir þeim að þetta. Heitapottin, það er suðar. Eins og ég sagði áðan að þá fer að hitna í kolonu hérna í heitapottinu, nú ferum við að fá menn sem koma onni og aðrir sem fara upp úr að kæla sig. Ég ætla að byrja Jóhannes áður að kæli sig að rétt að varpa fram þeim stökum sem hafa orðið til hérna bara leiðum það sem ekki síðast er að gerast. Þú varst nú að tala heitapottin, já. En lífsins viðsjall vegur. Já. Og vel, en lífsins viðsjall vegur, en vel sæmið er meir en gott. Já.
þegar okkur Ómar dregur alklædda í heitan pott. Eitthvað var að vera að tala perluna þá? Já, og svo var stjórnin þarna. Já. Þessa tekni muna má, þá marga úrkli trelli. Já. Stórar fréttir stikla á skjá, stjórnin heldur velli. Já, það sem ég leti heyra á þann. Já, perluna. Þú ert nú fróður landið og höfuðstæðin. Og þú veist hvar brjóstin á Reykjavík eru þess að ekki? Já, segðu mér það. Já, byggingar margar byrtast brosa fríðar, byrtist þar tekni fáu lík. Já. Uppi á kolli ösku hlíðar er annað brjóstið á Reykjavík, en hinum ókunnu herma skal að hittir niður í Laugardal. Já, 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 en nú ætla ég að bjóða þér að fara, það er Sverrir Hermannsson sem við fáum hérna í heitabottin, áttu eitthvað hann? Já, þá skal ég hrekkja hann, það er að vísu ekki alveg nýtt að nálinni, en hann hefur nú löngum verið umdeldur og í sviðsljósinu. Þessi datt einhvern tími upp úr mér, marga snerru hefur háð, hann í derringa mestum verði Sverri saga skráð, setur hnerrað flestum. Og þar með býð ég hann velkominn í stólinni. Já, gerðu sem vel, Sverrir. Kondon í potti til okkar. Svo kemur þú aftur á eftir, Jóhannes. Já, hvernig sýnist þér, Sverrir? Nú, svona heldur slakar fyrir sjálfstæðisflokkinn en maður var að gera sér vonirum. En ekki stórvægilegt. Já. Mest kemur alþýðubandalegið óvart. Hvers vegna? Hvers vegna? Já. Af því það eru ekki tvít í þessu atkvæðamæti fyrir það. En við ætlum við kannski að renna aðeins hérna í gegnum fylgi flokkana á landsvísu þar að segja hversum sig og byrja á Alþýðuflokknum og þá geta stjórnmálaspergulandarnir, nú eru átni þrýr, geti aðeins talað það. Hér er Alþýðuflokkurinn, við sjáum hvernig hans þingmannatala og fylgi skiptist á landinu. Ég skal játa að mér fannst kosningabaráttu Alþýðuflokksins fremur ómarkviss og ég held að ástæðan til þess hafi verið sú að Alþýðuflokkurinn hafi viljað hafa það opið með hverjum hann starfaði eftir kosningar, hvort hann starfaði áfram með þessum tveimur vinstriflokkum eða hvort hann starfaði með sjálfstæðarflokknum og eins og kosningúrslitin eru sýnist mér að þau bendi til þess að hann muni starfa áfram með vinstriflokkunum. Heldur þú, Óskar, að sérkennilega auglýsinga herr fyrir Alþýðuflokksins í bíóhúsum borgarinnar hafi jafnvel orðið með einhverju falli? Nei, það held ég nú reyndar ekki, en ég held hins vegar það er rétt að Alþýðuflokkurinn háði ómarkvissa kosningabaráttu, hins vegar fannst mér sá flokkur eiga góð útspil eða svo má segja í sjónvarsumræðanum tvö síðustu kvöldin og þau hefa sjálfsagt skilað honum einhverju. Við sjáum að þessari mynd að Alþýðuflokkurinn vinnur mann í Reykjanesi og á Austurlandi en tapar í Reykjavík og á Vestfjörðum. En ættu við ekki að vinda okkur yfir í næsta flokk, Framsóknarflokkinn? Óskar? Ef til við kemur mest á óvart að hversu lítil eða engin fylgisaukning Framsóknarflokksins er því að í eiginlega öllum skoðanakönnum síðustu dag og vikur hafði honum verið spáð mikill fylgisaukningu víða í kjördæmum, dálítið misjæmt að vísu en útkoman er sem sé sú að flokkurinn hann stendur í stað eða reyndar rýrnar fylgið eitthvað eftir því sem ég best fæði séð. Það hlýtur að vera töluvert áfall fyrir formann Framsóknarflokksins en það breytir auðvitað engu ríkisstjórnina og styrkleika hennar sem er ævintýralegur því þetta er í fyrsta skipti sem vinstristjórn heldur út kjörtímabil og á möguleika á því að halda áfram. Já, það var 34 og 37 kannski? Já, ég er nú að meina í sögu lýðveldisins. Já. Ég man nú ekki lengur. Hvað séðst þú um Framsókn? Já, ég held að þessi nú aðal ósigur Steingríms Hermannssonar ef í einhverju sigurverðar í þessum kosningu þá er þetta Davíð Oddsson fyrir sjálfstæðisflokkinn sem er endurreist flokkinn og Ólafur Grímsson fyrir Alþýðubandalagið sem er unnið varnarsigur við þessar erfiðu aðstæður fyrir sósíalista en Steingrímur hefur tapað í Reykjaneskjördæmi og ég held að Framsóknarflokkurinn hafi gert mistök þegar hann spilaði ekki kosningabaráttunni eins og Ólafur og hans félagi gerðu hjá Alþýðubandalaginu á það sem að virtist vera góður árangur ríkisstjórnarinnar í mörgum málum heldur fór að tala Evrópubandalagið vegna þess að það var ekkert á dagskrá. Ég held að þetta hafi verið mikil svona taktísk mistök hjá Framsóknarflokknum. Það má kannski segja að stjórnarflokkarnir allir hefðu unnið mun meira á ef þeir hefðu haft vit á því að halda saman sem sé að þeir hefðu keyrt fram eins og þeir eru sem megin fylking gegn Sjálfstæðarflokknum. Sverrir, þú þurftir nú að glíma við Framsóknarflokkinn í því kjördæmi sem hann er sterkastur. Hvað segir þú um þetta? Ég er nú ekki dundrandi á því að Framsóknarflokkurinn beit ekki við sig. Maður er að þrjumu lostinni vildi að hann skuli halda þessu fylgi. Þannig að ég get ekki tekið undir þessar skoðanir. En
þannig er ekkert að þessa frétta nema formaðurinn, hann náttúrulega fær skell. Við meðum ekki gleyma því að aðstæður í Reykjaneskjördæmi voru mjög sérstæðar í síðustu kosningum. Þá var formaðurinn að flytja sig yfir í kjördæmið, skoðanakannanir gáðu til kynna rétt fyrir kosningarnar að hann væri að falla, það væri óvíst hvort hann kemist inn og það var búin til ákveðin stemning í kringum það og eins og gjarnan er við svona sérstakar aðstæður þá vann hann mikinn kosningarsigur, þannig að hann ekki alveg sangjant að bregða þessu mælikvarða með þessari grimd eins og kollega mínu gera nú. Þetta skil ég ekki, vegna þess að nú eru menn búin að kynast honum í fjögur á þarna og þetta er útkoman. Já, eins og þetta hefur þetta verið sagt venjulega frambjóðanda og þar við bætist að þetta er flokksformaður sem á við hlut. Þannig að þessi uppsetning sem Óskar fer hér með frá síðustu kosningum, hún er nú lítisvirði. Nýjir sendir og vendir svo á vest, er sagt. Já, Steingrímur er ekki lengur, hérna, er ekki lengur nýr vöndur í Reykjanesi, hann er þar hérna stjarna og hérna, hún skín nú áfram. Við höfum ekki gleyma því að í kosningunum 1983 þá hérna misti Framsóknarflokkurinn sem sé sinn þingmann í þessu kjördæmi. Við skulum rétt líta yfir Sjálfstæðisflokkinn. Sem er sigur vegar í kosningana. Já, ég sagði það nú hér í byrjun að ég heldi að Sjálfstæðisflokkurinn geti gert sér vonur að fara rúmlega í þeir fylgi sem hann fekk 83. Ég held að hann hef ekki geta gert sér vonur að fara í það fylgi sem hann fekk 74 vegna þess að þá voru aðstæður miklu hagstæðari fyrir flokkinn heldur en þeir eru núna. Þá var flokkurinn með vinsæla stefnu í varnarmálum, hann hafði markast stefnu 200 mílna útfærslu landhelginar og vinstri stjórnin þá hafði hrökklast frá með mikilli skömmu með allt niður um sig. En núna er það ekki svo minnstu kosti að þeir virðist. Þjóðasáttin sem aðalega vinnumarkaðarinn speittu sig fyrir hefur mælst vel fyrir. Það er tiltölulega mikill stöðugleiki þó að séu ýmis þenslu einkenni. Þannig að aðstæðurnar fyrir flokkinn voru óhagstæðar en þó bætuna við sig frá því sem var 83 og vinnur auðvitað stórsigur ef við miðum við kosningarnar 1987. Og þá kannski bara næst alþýðubandalagið. Við sjáum kannski Sverrir að Sjálfstæðisflokkurinn tapar á Austurlandi manni. Já, en hvað, ég tók ekki eftir hvað hlutfallið var hjá honum. Hann er bætt við sig, er það ekki, það hlýtur að vera. Við fáum þetta nú aftur. Já. Sjáum hlutfallið. Sjáum það. Jú, hann bætir við sig 5%. Já. Gerir það við sig. En þetta hefur alltaf verið sérstætt með hérna viðhengi Sverris Hermanssonar í Austurlandskjördæmi eins og þjóðfrækt er. Þannig að það þarf nú enginn að vera að hissa því þó að þingmaðurinn dett út af bara kosningalögum. Já, þetta var mikið ævintýri síðar Sverri þegar að eigin fór inn. Já. En á heimbóið þá var nú 5,4%. Þetta er með því allra hæsta. Ég held að við meinum sinni komist eitthvað álíka 74. Nei, já, eða 83 kannski. Svo þú dánaði með strákana sem tóku við þér? Já, enda stertframboð, það er mjög stertframboð. Og þarna sjáum við á skjánum, frjálslynda sem tóku við að borgarflokknum. Já, hérna, það vil nú kannski ekki allir kannast við það, þannig að þetta er nú, það er nú hérna álítamál hvort að það sé sangjant að setja borgarflokkinn þannig bakvið. Jú, það er nú ekki hægt að segja hann, en auðvitað er þetta ekki annað en umskipting á eða nafnabreyting á borgarflokknum. Það er alveg svo augljóst mál, Óli Þ. Guðbjarsson og Júlíus Sólnes, þeir eru þarna, en það er nú athyglisvert að það sjálfur umhverfisráðherra skuli fá minna í Reykjaneskjördæmi heldur öfga sína jafnaðamenn, svo nefndu svona grínframboð. En á hinbóginn þá hérna var það nú viðurkennt á sínu tíma borgaraflokkurinn væri klofningur út af Sjálfstæðisflokknum. En áður en lengra er haldið, við skulum aðeins létta þetta og fá ljúfa tóna.
Já, það er aldeilis gaman að þessum listamönnum aldeilis frábærir. En áður en lengra haldið þá skulum við bregða upp einni skemmtilegri tölvumynd og spá í það hvar flokks vígin er í landinu. Sterkustu flokkar eru samkvæmt þessu í kjördæmum. Já, landið er bara hreinlega tví skipta milli framsóknar flokks og D-lista. Þetta er bara þverti við landið, það nú svo lítið gaman að sjá þetta. En eigum aðtuga neðanmáls hvað er búið að telja mörg atkvæði, drengir? Eigum við aðtuga hvað er búið að telja mörg atkvæði, hver kjörsóknin er, nei, við skulum aðtuga talin atkvæði, þau eru þarna, 46% í Vesturlandi, þarna sjáum við fylgisbreytingarnar, samkvæmt síðustu tölum, búið að telja 40% atkvæða, næstum helming, en við skulum aðtuga þarna betur, já, þetta er greinilega mjög hreint land, hrein skipting þarna á milli, Framsóknarflokks og D-lista búið að telja 40% atkvæði í þessum töluðum orðum en ég held að við bregðum okkur bara yfir í skilaboð úr þessu. Nýtt frá Marút, létt flug, nú öllum óhætt. Kaminnréttingar í metró. Kaminnréttingar eru vönduð íslensk framleiðsla á ótrúlega góðu verði. Kaminnréttingar fást í mörgum litum og mörgum viðartegundum. Kam er ný lína í innréttingu. Boss heimilistæki eru þýsk hágæðavara, falleg og endingargóð. Metro í mjög. Hvorum er þetta Eimskip? Eimskip starfar í kröftugri samkeppni víða lönd. Starfsmenn Eimskips gæta hagsmuna viðskiptavina sinna gegnum skrifstofur fyrirtækisins erlendis. Snör handtök öruggar áætlanir, nútímaleg skip og áratuga reynsla hafa áunnið fyrirtækinu traust viðskiptavina sinna. Þeir þekkja öryggið og hagræðið sem fylgir því að hafa sendinguna á sömu hendi alla leið. Óskir þínar vísa okkur veginn og uppskeran er eftir því. Eimskip, við greiðum þér leið. Rétti skapturinn, kaldur og kittlandi alla leið. Pepsi, eins og það gerist best. Ískalt. Við eigum von á tölum frá Vesturlandi eftir það bil 2 mínútur. Jóhann Einvarsson, þingmaður sem að falla út af í Reykjanesi, hann í símaviðtali eftir öskama stund, en Sigursteinn Másson líka út í bæ, það allt hér á fullu hjá okkur. Sigursteinn Másson út í bæ, hvað ertu núna? Sigursteinn. Kosninga vökur flokkana fara hægt af stað í kvöld, það ekki mjög margir sem eru farnir út ennþá. En hér á Hótel Borg hefur Alþýðubandalags fólk safnast saman og það glatt á hjalla hér enda ástæða til. Því samkvæmt þeim tölum sem að komnar eru, þá lítur út fyrir Alþýðubandalagið hafi 3 menn inni í
Reykjavík og þriðji maðurinn er einmitt Auður Sveinsdóttir. Auður, bjóstu við þessu? Ekki kannski endilega, en ég er náttúrulega óhemju bjartsýn. Hins vegar í ljósið þess að Alþýðubandalagið fer út í þessa kosningu með mjög góð mál og sterka málefnalega stöðu. Það er samhent fólk og við höfum unnið óhemju vel og þessir félagar hérna í Reykjavík og víðar út land hafa unnið óhemju vel. Og það er auðvitað þessari góðu baráttu að þakka. Hvað árangurinn er góður? Samkvæmt skoðanakönnunum þá leit út fyrir að Guðrún Helgadóttir, annar maður á listanum hér í Reykjavík, væri dottin út. En nú kemur aldeilis annað í ljós og þið bætið töluvert við ykkur fylgi. Þetta lítur að vera eitthvað allt annað heldur en að þú sjálf bjóst við. Já, við höfum nú alltaf verið dáttið varkára að túlka skoðanakönnanir. En ég held að kosningabaráttan hafi skilað árangri á þessum síðustu dögum og ekki síst þessi óhemju samhenta og góða vinna sem að félagarnir hafa sýnt. Við rjúfum þetta viðtal. Það eru komna nýjar tölur frá Vesturlandi. Já, eins og ég segi, þá eru tölur alveg að koma hér frá Vesturlandi. Þeir eru að, maður heyri gleðin úr reiknivélnum hér, þeir eru að leggja síðustu hönd á tölurnarna. Gæti orðið eins og bara rétt ein, tvær mínútar í þetta í tölur frá Vesturlandi sem sagt. Hann er rétt í þessu að koma, hann fer nú að rísa á sæti sínu hér. Já, já, við hinkurum smá eftir því. Smá tími í tölur Vesturlandi, jú. Tölur ganga fyrir öllu hjá okkur. Og eins og síðustu tölur báru með sér, þá eru framsóknarmenn konum með tvo menn inn, Sigurð Þórólfsson úr Dalasýslu, ef ég maður rétt, er annar maður á lista framsóknar. Og það er rétt, þeir voru bara með eitt síðast. Og við skulum ekki hingra meira á þessari mynd, við skulum skipta yfir í heitapottin, örstutt frá heitapottinum. Já, við þyrftum eiginlega að fá upp, ekki verum að bíða eftir tölum á Vesturlandi, að fá bara hvernig staðan er þar. Ég held að þetta sé nú miskilningur hjá Sigmundi, ég held að Framsókn hafa nú bara verið með einn inni. Fengjum nú kannski tölurnar og niðurstaðan. Já, þeir voru bara með einn inni, sjálfstæðismenn með tvo, samkvæmt þessum tölur sem við höfðum hérna fyrst. Alþýðubandalagið með einn og Alþýðuflokkurinn með einn. Það er athyglisvert með Vesturland að við fáum trúlega fjögur ný andlit þaðan inn á Alþingi. Sturlu Böðvarsson, Ingibjörgu Pálmadóttur, Jóhann Ársælsson og Guðjón Guðmundsson. Eiður Guðnason er sá eini sem áður hefur setið á þingja þessu fólki. Og hlutur Akranes sem mjög sterkur núna í þessum þingmönnum. Enda var mikil þáttaka þar og snemma í dag. Og þarna sjáum við skiptinguna, sjálfstæðismenn bæta við sig einum. Borgaraflokkurinn, nú frjálslyndir, þeir tapa manninum. Og sömuleiðis kvennalistinn sem hafði flakkarinn í þessu kjördæmi, Danfríður Skarphéðinsdóttir er samkvæmt þessu úti. En Alþýðuflokkur heldur manninu sínum, Framsókn líka. Og Framsóknarsólan er talsvert fyrir neðan bláu sóluna. Og það er sigið fylgið þeirra líka, maður sér það. Og við býðum ennþá eftir tölur þarna Vesturlandi og við ættum. En við skiptum nú yfir til Sigmundar, það er von á tölum. Já, ég held að það sé að koma tölur frá Norðurlandi eystra, er það ekki rétt? Það er allavega tilkynnt um það. Þetta er spennandi, þetta eru aðrar tölur frá Norðurlandi eystra. Bjarni Hafþór er okkar maður á Akureyri í Oddýraskóla. Bjarni, heyrðu í mér? Já, ég heyrði þér, Sigmundur Ragnir. Gott veður og allt. Það er að koma hér nýjar tölur eftir augnablik frá Norðurlandi eystra. Við skulum skipta strax bara yfir í talningaherbergið, þar sem að Ragnar Stenbergsson, formaður yfirkjörstjórnar, er að gera sér líklegan til að telja, til að byrta okkur næstu tölur. Nú, í síðustu tölum kom fram að Alþýðuflokkurinn hafði tapað nokkuð fylgi. En athygli vakti að Þjóðarflokkurinn, sem Árni Steinar Jóhannsson er efsti maður, hefur náð 7% fylgi og við hljótum að fá Ragnar Stenbergsson upp með tölur eftir augnablik. Hann er þarna hér, ansi virðulegur að veifa höndum sé
yfir talningamannu sínum? Nú, Vesturland virðist alltaf að hafa vinningin þegar eru aðeins og seinir Norðurland eistra við skulum skipta yfir til Vesturlands. Já, ég hef með nýjar tölur úr Vesturlands kjördæmi. Það er búið að telja 4000 atkvæði og þau hafa skipt þannig A-listi Alþýðuflokks 699 atkvæði, 699 atkvæði. D-listi Framsóknarflokks 927, 927 atkvæði. D-listi Sjálfstæðisflokks 1237 atkvæði, 1237 atkvæði. F-listi Frjálslindra 53 atkvæði, 53 atkvæði. G-listi Alþýðubandalags 743 atkvæði, 743 atkvæði. H-listi Heimastjórnarsamtaka 42 atkvæði, 42 atkvæði. Vafflisti kvennalista 214 atkvæði, 214 atkvæði. Þóttlisti þjóðarflokks flokks mannsins 29 atkvæði, 29 atkvæði. Og 56 seðlar eru auður og gildir. Við skulum fá skífuritið og sjá hvað þetta þýðir. Akureyri býður, kvennalista konan er úti og sjálfstæðismenn bæta við sig. Einu manni, við skoðum þetta betur síðar. Vegna þess að Norðurland Eystra er komið á línu, Norðurland Eystra er komið á línu, Bjarni Hafþór er þar með nýjar tölur. Bjarni, beinti við til þín. Já, þakka þér fyrir Sigmundur Ernir. Ég er ekki alveg akkurat núna með nýjar tölur, þó ég held að sé gersamlega bresta á, við skulum skipta yfir í talningaherbyggið og fá Ragnar Tembergsson á skjáði. Á Norðurlandi Eystra hafa nú verið talin 8400 atkvæði sem hafa fallið þannig. A-listi Alþýðuflokkur 798 atkvæði. B-listi Framsóknarflokkur 2871 atkvæði, 2871. D-listi Sjálfstæðisflokkur 1964 atkvæði, 1964. F-listi Frjálslyndra 82 atkvæði. G-listi Alþýðubandalagsins 1407 atkvæði, 1407 atkvæði. H-listi Heimastjórnarsamtakanna 152 atkvæði, 152. Vafflisti Samtökum kvennalista 431 atkvæði. Þóttlisti Þjóðarflokks og flokks mannsins 589 atkvæði, 589. Og auðir seðlar eru 101 og ógildir 5 af 8400 töldum. Já, og þarna sjáum við skífuritið. Það er Framsóknarflokkur sem hefur unnið einn mann, D-listi líka. H-listi Heimastjórnarsamtaka tapið einu með Stefáni Valgeirssoni frá síðustu kosningum og Vafflisti hefur tapað sínu manni, Málfríði. Og þarna fáum við súluritið, Alþýðuflokkur með 9,6%, B-listi 34,6%, D-listi 23,7%, þarna sjáum við strax samanburðin. Og það er helst að Alþýðu bandaleið frá síðustölum er að bæta mestu vissi 3,8% ásamt Framsóknarflokknum, sem er að bæta mjög miklu vissi 9,7%. Við skulum sjá strax nafnalistan, þarna reyndir á, við skulum sjá nafnalistan strax. Guðmundur Bjarnason er fyrsti þingmaður Norðurlands eystra samkvæmt þessu, Halldór Blöndáls á annar Valgerður Sverrisdóttir og svo framvegis. Tómas Ingi Olrík, menntaskólakennari, er kominn inn í fimmta sæti. Sigbjörn Gunnarsson lafir inni sem jöfnunarsætinu. Jóhannes G. Sigurgeirsson, þriðji maður B-listans, nýr maður á þingi, er síðasti kjördæmakjörni maðurinn. Stefanía Traustadóttir hins vegar bankar á dyrnar en á nokkuð langt í land. Við það að vera kjördæmakjörin í Norðurlandi eystra, Stefanía Traustadóttir er reynda búsið í Reykjavík. Þannig að stjórnarflokkarnir vera með 5 af 7 sætum. Já. Yfir 60% atkvæða. Við skulum kannski sjá fylgisflakkið, hvernig fylgisflakkið hefur. Og þetta hefur áhrif á, þetta hefur mikil áhrif, við skulum sjá flakkaran. Nei, hann er kominn til Vesturland, samkvæmt þessu. Vestfjarða, talningu einn til Vestfjarða og það er kvennalistin Jóna Valgerður Kristjánsdóttir sem er orðin flakkari samkvæmt þessu og þessa nýju tölur í Norðurlandi eystra hefur líka áhrif á Reykjanesi. Alþýðuflokkurinn missir einn varavinnarétt áðan af D-lista eins og við sáum fyrri kvöld en G-listin hefur bætt við sér manni, við skulum skoða Reykjanes strax núna samkvæmt þessum tölum. Skulum skoða Reykjanes strax hvaða G-listamaður er komið þarna inn. Og það verð, já, G-listin kom með tvo menn inn, Ólafur Ragnar Grímsson er þarna áttundi þingmaður af
11 þingmönnum og Sigríður Jóhannesdóttir, annar maður á lista G-listans, er komin inn í jöfnunarsæti. En vel að merkja, hún rétt lafir inni, sýnist þið það ekki segveg. Já, það er ekki annað að sjá. Jóhann Einvarðsson er á línunni, ég held að við ættum að heyra viðtal Karls við hann. Svel, já, Karl. Jóhann Einvarðsson, heyrið því mér? Já, ég heyrið þér. Nú er, má segja sig, fylgishrun hjá Framsóknarflokknum á Reykjanesi, þið mælist aðeins með 13,8% af fylgi og vorum með 19,8% síðast og þú fellir út. Hvernig skýrir þetta? Já, þetta kemur sjálfsögðu mjög óvart vegna þess að okkur hefur mjög vel tekið í öllum þeim stöðum sem við mætt á í kjördæminu og ég held að við skulum skoða leikslokum. Heldurðu að þetta er eftir að breytast? Já, ég trúi því. Ég held að það er eftir að breytast. Nú hafa menn oft talað að fylgi á Reykjanesi sé fylgi Steingríms. Er þetta rétt? Já, það er alltaf matsatrið. Þetta hefur Steingrímur mikið fylgi hér á Reykjanesi. Ég held hins vegar að og trúi því ennþá að suðnusimenn horfi svolítið í það að suðnusimæður komist hér fram. Gjörða mér að mörgleiti tví skipt. Þannig ég held nú að þó að Steingrímur hafa sjálfsögðu mjög mikið fylgi hér í kjördæminu þá höfum við fleiri sem eru á listanum nokkuð fylgi líka. Já. Jóhann Einarsson, þakkaði fyrir og ég skipti aftur til aðalþjóðla. Já, Karl, þakkaði fyrir. Snar í snúningum, þarna með viðtal í beinni útsendingu við Jóhann Einarsson sem samkvæmt nýjastu tölum er fallinn á Reykjanesi í öðru sæti listans þar. En það er kannski gaman, við vorum að fá nýjar tölur þarna frá Vesturlandi og Norrlandi. Eystraviðjómdu, það er að skoða landið allt samkvæmt því. Fáum þá skjáin. Og þarna sjáum við. Við skulum fá fylgisbreytingar frá síðustu tölum, þetta eru þær. Og nú, stjórnarflokkarnir virðast vera með 49% þarna. Eigum að sjá stjórnina, hvort hún er? Sjálfstæðisflokkur með 25 og kvennalisti 5. Stjórnin heldur með 33 mönnum, sem er meira fylgir stjórnin hafði, þar að segja, þrír flokka hennar. Getum við séð samanburðin við síðustu tölur? Hvað hefur breyst mikið? Samanburð frá síðustu við tölum. Við síðustu tölur af Vesturlandi. Hverjir eru að vinna á frá síðustu tölum? Hverjir eru að vinna á frá síðustu tölum? Það er framsóknarmenn bæta við sig einu manni á kostnað Alþýðuflokks. Já. Og við skulum kannski úr þessu fara yfir í heita pottin, þar er að hitni í kolunum heldur betur. Já, það vill svo til að þarna er komið nýtt nafn, Sigríður Jóhannesdóttir, og það vill líka svo til að Sverrir Hermannsson ætti að þekki eitthvað til hennar. Þetta er kannski að fá líka bara mynd af henni og upplýsingar. Hvað Sverrir, hún er systir tengdasonar míns. Já, svona er íslensk stjórnmál. Já, já. Og þetta er... Dóttir mín getur ekki gert það því. Finnst þér ekki skrítið að vera svona tengdur inn í hennar flokk? Nei, nei, þetta er skínandi fólk, Jóhannes Guðnason, hérna, súfyrðingu faðir hennar. Skínandi fólk og... Þetta er mynd af henni og hún á heima í Keflavík og er kennari. Kennari, já. Og það er aldrei vitanum að hún verið þingmaður, sem sagt. Ég vil nú ekki aðtil á því að allar svona upplýsingar þetta á eftir að breytast mikið í nótt. Og það má nú ekki reikna með því að margir þeirra sem við höfum sem sé, sett upp á skjáin verði þingmenn þegar að upp er staðið. En ættum við ekki að fara yfir á Selfoss? Þar er Eggert Skúlason tilbúinn með Óla Þorn Guðbjartsson. Já, þakka þið fyrir Kristján Már. Áður en við förum lengra, eins og þið sjáum þér hjá mér Óli Þorn Guðbjartsson, þá myndi ég hérna vilja fá upp á skjáin tölvumynd af fylgi frjálslynda. Ef við gætum fengið þá mynd upp á skjáin þar að segja landið allt. Óli, þarna höfum við þetta. Hvernig líst þér á þetta? Þetta er nú frekar flatt. Já, því er ekki að leyna að útkoman er enn og ekki eins og við hefum kosið. Hins vegar er það nú svo í stjórnmálunum, það skiptast á skin og skúrir. Og miðað við útlitið yfir allt landið þá er þetta ekki beinlínis skemmtileg útkoma fyrir okkur. Hins vegar verði ég að segja það að hjá okkur hér í Suðurlandi miðað við fylgi frjálslyndra annars staðar þá er það eins og þarna kemur fram meira. Það er vitanum að hún verði þingmaður sem sagt.
En ég vil nú ekki athygli á því að allar svona upplýsingar, þetta á eftir að breytast mikið í nótt og það má nú ekki reikna með því að margir þeirra sem við höfum sem sé sett upp á skjáin verði þingmenn þegar að upp er staðið. En ættum við ekki að fara yfir á Selfoss? Þar er Eggert Skúlason tilbúinn með Óla Þorn Guðbjartsson. Já, þakka þér fyrir Kristján Már. Áður en við förum lengra, eins og þið sjáum þér hjá mér Óli Þorn Guðbjartsson, þá myndi ég hérna vilja fá upp á skjáin tölvumynd af fylgi frjálslynda. Ef við getum fengið þá mynd upp á skjáin þar að segja landið allt. Óli, þarna höfum við þetta. Hvernig líst þér á þetta? Þetta er nú frekar flatt. Já, því er ekki að leyna að útkoman er enn og ekki eins og við hefum kosið. Hins vegar er það nú svo í stjórnmálunum, það skiptast á skin og skúrir og miðað við útlitið yfir allt landið þá er þetta ekki beinlínis skemmtileg útkoma fyrir okkur. Hins vegar verði ég að segja það að hjá okkur hér í Suðurlandi miðað við fylgi frjálslyndra annars staðar þá er það eins og þarna kemur fram meira, vissulega meira og ég býst við því að það er eftir að birta frekar hjá okkur en annars sýnist mér að megin niðurstaðan í þessu sé sú að fylgishreyfingin er nokkurt megin svo sama og gerðist 87 hvað sjálfstæðisflokkin varðar. En þú sjálfur fyrir jólu, við verðum að hafa þetta stutt, já. En þú sjálfur ráðherra í dag og næstu daga, en já. Hvað svo? Hvað mig persónulega varðar, ég gerir ráð fyrir því að ég fari til minna fyrri starfa, en ég get verið ánægður með það sem ráðherra í þessari ríkisstjórn, að ríkisstjórnin sem slík, hún heldur meiri hluta sínum eins og horfir, og verði svo niðurstaða er það sannarlega bæði ánægjulegt, og nokkur tíðindi því að þessi ríkisstjórn hún hefur tekist á við verulegt verkefni og ég er ákaflega þakklátur fyrir það að hafa tekið þátt í því verki en sérstaklega er ég þakklátur því fólki sem núna undanfarna daga hefur staðið vel að okkur hér í þessari kosningabaróttu og ég bið þig að flytja því öllu heilar þakkir og bestu kveðjur. Búin að því, við skiptum aftur til Aðalþular í Reykjavík. Takk að kella fyrir Eggert, en ég held að Bjarni Hafþór sé komið með gamlan menntaskólakennara minn, Tómas Inga Olrik, annan mann á D-lista, Bjarni Hafþór Gjöfsson. Já, hann er á D-lista, Sigmundur, gamli kennarinn, Tómas Ingi Olrik, Tómas. Nú, þið sjálfstæðismenn eru hér með hvað 23,4% atkvæði eftir þessum nýjustu tölum, nú er búið að telja, já, ríflega helmingin. Ertu ánægður? Nei, ég er það nú ekki. Ég gerði mér vonur að staða okkar væri betri. Aha. Nú, sagði þessu nýjustu tölum, með Framsók komið með þriðja manninn inn. Telur það að það verði endalega niðurstaða? Ég vil engu spá það, en þetta bendir til þess að það sé mögulegt. Nú, halda stjórnarflokkarnir velli, eins og staðan er núna. Já. Halda þeir áfram að starfa saman? Ég geri ráð fyrir því, eftir því sem þeir töluðu fyrir kosningar, að þeir geri það. Eitthvað takist ekki að svona kljúfa það og koma ykkur sjálfum til valda? Já, ég geri ráð fyrir því að þeir hafi meitt það sem þau sögðu við kosningar. Þannig að þið sitjið út í kuldanum? Hugsanlega, en ég geri ráð fyrir því að það verði ekki lengi. Hvert er þessi skýringin á því að já, þú ert ekki ánægður, þið náu ekki því sem að þú gerir þeir vonur um? Ég hef ekki skýringar á reiðum höndum, það væri rangt að mér að fara að spá í það. Eitthvað sem misfóst í... Kjósendurnir eftir svaraðir. Já, eitthvað sem misfóst í kosningabaratunni eða... Ég held að það hef nú ekki gerst, nei, að það hef ekki misfærist í kosningabaratunni sjálfu sér. Ég hef enga skýringu á þessu aðra en þá að við og þar með talin ég, við höfum ekki staðið okkur nógu vel, það er eitthvað slá. Nú ert þú hættur að vera menntaskólakennari og löngu hættur að kenna Sigmundu Erni. Nú ferð þú inn á Alþingi Íslendinga, nánast öruglega. Hvernig tilfinning er það? Það er ný tilfinning fyrir mig, ég get ekki neitað því, en ég er nú búinn að miða að því að komast allir inn í nokkurn tíma og er nú talsvert vel undir búinn. Jó, skoðu, til hæmingju, Tómas Ingi. Takk. Nú, með þessum orðum hans, þá skiptum við aftur yfir til ykkar í Reykjavík. Takk að fyrir Bjarni Hafþór. Og við köstum boltanum beint frá okkur aftur til Hafnarfjarðar, Hulda Dóra Styrmisdóttir. Já, sæl. Hér er byrjað að setja atkvæðin í
kistur og blanda þeim saman vegna þess að það má auðvitað ekki vita úr hvaða sveitarfélagi tölurnar koma. Síðan fer talningin hér aftur alveg á fullt. En eins og í öllum öðrum kosningum mæðir þá auðvitað mest á talningamönnunum. Hér í Hafnarfirði eru þeir á þriðja tug og þeir hafa flestir talið í mörgum kosningum áður. Hér hjá mér er Guðlaugur Atlason, talningarstjóri hér í Reykjaneskjördæmi. Hann hefur talið í 35 ár. Guðlaugur, hvað er það sem fær fólk til að telja aftur og aftur? Þetta er alltaf svolítið spennandi og það koma oft upp skondin atvik í sambandi við breytta seðla og ógilda sem þarf að ákvarða um. Er það oft erfitt? Já, þetta getur verið barningur á milli manna og milli flokka svolítið. Hvernig er með talninguna núna? Nú er þetta mjög stór kjörseðl, hefur það valdið einhverjum vandræðum? Nú, það er nú heldur fleira fólk að venjulega en þetta hefur nú gengið vel hingað til, ótrúlega vel. Er heldur neinn vandræði að fá fólk til að koma og vinna hér á kosninganótt? Það geti verið að skemmta sér einhversta annars þar? Nei, þetta er nú ákveðin kjarni sem kemur aftur og aftur og virðist hafa gaman að þessu. Manstu eftir einhverju sérstaklega skemmtilegu sem hefur komið upp úr kjörkjörsum hér í Reykjanesi? Það hefur náttúrulega komið eitt og annað. Til dæmis eru í kvöld komið hérna upp sex kvæði sem eru skemmtileg. Nú, það hafa komið teikningar á seðlun, einu sinni var teiknað á gálgi og snara á einn seðlun og svona. Já, já. Við ljúkum þessu samtali hér en áður við förum aftur uppbyttir. Er kannski rétt að segja kjósundum frá því, það er kannski ekki margir sem vita það, að samkvæmt kosningalögum á talning að fara fram fyrir opnum dyrum. Þeir kjósendur sem hafa áhuga á mega þess vegna koma á talningastæði og til dæmis hér í Hafnarfirði, fara hér upp á áhorfendapallana og fylgjast með. En við skiptum aftur yfir til ykkar í Krókhálsi. Þakka þér kjærlega, þakka þér kjærlega, Hulda. En kannski þessu næst skulum við fá tölvumenn okkar frá tölvumyndum til þess að skoða talin atkvæði á löndinu öllu. Þarna sjáum við að við teljum frá sólagöngin, þá er það Reykjavík, er komið með samkvæmt þessu 40% atkvæða, á Vesturlandi 44% atkvæða búið að telja. Sjáum ekki á Vesturlandi, Vestfjörðum fyrir ekki, 46% atkvæði búið að telja á Norrlandi vestra og áhorfendur sjá þetta vel. Samkvæmt því sem segir neðamáls er búið að telja 54,4% atkvæða á landinu öllu. Við erum komin fram yfir í seinni hálfleika ef svo má segja sig við. Og ég held að við ættum að létta lundina aðeins og líta inn í klikkaða kjörklefan. Nafn og... Illugi Drísels. Það gjörðu svo vel, Illugi Drísels. Ha. Ég var nú brúnaþungur þegar ég fór að kjósa snemma í morgun, hef nú löngu þótt brúnaþungur en var nú ekki svona kvikindislegur á kjörstað. En ég vil geta þess að við erum með Össur Skarphéðinsson bráðlega á beinni línu til Karls Garðarssonar en eftir örstutta stund haldið ykkur fast fyrst skilaboð. Rósa Special EFI, Jeppi ungu kynslóðurinnar. Andleg og líkamleg streita birtist í ýmsum myndum, til dæmis skorti og einbeitingu eða hvers konar vanlíðan.
AB-mjólk er sterkur varnarleikur með A og B-gerlana í broddi fylkingar, þessa örsmáu en öflugu bandamenn okkar. Kynntu þér hlutverk A og B-gerlana, það geti skipt sköpum fyrir þig. AB-mjólk, bandamaður í blíðu og stríðu. Þetta er Jón Karl Hallgrímsson. Þeir kalla hann Kalla Klóka. Kalli er eitt í öllu hjá verktökunum. Hann var aldrei tapað krónu á lífsleiðinni. Pabbans var svona líka. Þegar verktakarnir þurftu að geyma 8 milljónir á milli verka, lét Kalli þá kaupa reiðubréf. Reiðubréfin gefa vel af sér í skammtíma ávöxtum. Innlausnargjaldið fellur niður eftir 40 daga og þú getur yfirleitt fengið og innleist samdægurs. Reiðubréf, ríkuleg ávöxtun á milli verka. Umboðsmenn Landsbréfa HF eru allt land. Ég fæ dúk á herbergið. Já, og ég fæ flísar á baðið. Ha, þá erum við sammála. Hvaða tölvufyrirtæki er með þjónustu vakt allan sólarhringin? Skagfjörð, tölvudeild. Ekki kaupa bíl. Fyrir þú hefur reynslu ekkið af Ross frá Daihatsu. Að Ross frá Daihatsu. Prófaðu bara. Brimborg. Hver er sinnar gæfu smiður? Trúlofuna hringarnir frá Jens Kringlunni. Og það er að koma tölur frá Reykjavík eftir 3 til 4 mínútur. Á meðan við bíðum skulum við fá eitt lag, Brestir og brak, heitir þetta lag. Slæmar eru nefndirnar, þungt er þeirra hlass. Samt við munum skjóta þeim, reppa fyrir rass. Því við getum jólahaldi frestað fram í mars. Bara ef oss svo býður við að horfa. Mér er sem ég heyri bresti og brak, undan þeim kyrki krafti. Er þú þar niður á þingi, tekuð einn tak, þínu með rúmu kjafti. Já, þeir vil linga flokkin brýti á bak, eins og þú. Koma tölur frá Reykjavík, við þakkunir í hljómsveitinni og skiptum yfir í Austurbæjarskóla. Já, við byrjum svona afsökunum af því að þakkanir er svona góðri músík. En nú var að koma þriðju tölur úr Reykjavík. Ég skilst að nú sé lokið að telja fyrri hluta atkvæðana sem hingað hafa komið í dag. Nýjar tölur. Þess að þau atkvæði sem hafa komu fyrir miðjan dag. En við gefum Jóni G. Tómassinni formanni við kjöfstjórnar orðið. Nú erum við búin að telja hér í Austurbæjarskólanum. 31.200 atkvæði, 31.200. Og þau hafa fallið þannig að A-listi, A,
hefur hlotið 4.300 atkvæði. 4.300. B. 3.300. 3.300. D. 14.900. 14.900. F. 350. 350. G. 4.300. 4.300. H. 50. 50. V. 3.500. 3.500. Z. 150. 150. Og þ. 350. 350. Talsverða breytingar frá því að við fengum síðast tölur, við skulum skoða þetta. Sjálfstæðisflokkur er samkvæmt þessu búin að bæta við sig 4 mönnum frá síðustu kosningum og Alþýðuflokkur tapa einu, við skulum skoða súluritið og bera það strax saman við síðustu tölur vegna þess að það er, þetta er nú kosningarnar, 87, hér koma síðustu tölur, sem sagt tölur númer 2 og sú breyting hefur orðið frá þeim að sjálfstæðisflokkur hefur bætt við sig einu manni á kostnað Alþýðubandalags. Hvar eru uppbótamennirnir? Tveir þeirra hjá Kvennalista og tveir hjá sjálfstæðisflokki. Og þá væri áhugavert að skoða mannalistan. Sjá aðeins lengra að samkvæmt þessu er tíundi maður sjálfstæðisflokks inni sem uppbótamaður í augnablikinu og Össur Skarphéðinsson er úti samkvæmt því. En við skulum skoða þetta á landsvísu og sjá hvort að einhverja breytingar hafa orðið við þessar nýju tölur. Sjálfstæðisflokkur er kominn aftur upp í 26 og Alþýðubandalagið aftur niður í 9. Aðrar breytingar held ég að við hafi nú ekki orðið frá síðustu tölum. Og ég held að við ættum úr þessu að fara beint niður á kosningahátíð. Niður á kosningahátíð hjá Sigursteini, hann er hjá dýrlæstunum að tala við Friðrik Sófesson, hann getur sagt eitthvað um þessa nýju tölum frá Reykjavík. Já, hér á kosningahátíð sjálfstæðisflokksins á Hótel Sögu er nú að lyftast brúnin yfir mönnum. Samkvæmt þeim tölum sem að voru hér fyrri í kvöld, þá virtust sjálfstæðismenn vera með 9 menn í Reykjavík en eru með 10 menn samkvæmt þessum tölum. Friðrik Sófesson, hvernig líst þér á þetta? Auðvitað líst mér vel á þetta. Ég tel að við höfum núna endurheimt okkar fyrri styrk og við Reykvíkingar getum verið mjög ánægðir með þessa niðurstöðu ef þetta verður loka niðurstaðan, það veitum við enginn ennþá. En getið þið verið svo ánægðir með þetta því að nú lítur út fyrir að stjórnin haldi velli með 32 þingmenn? Það veldur okkur vissulega vonbrigðum að það skuli gerast núna, að þessi stjórn skuli, já, eigum að segja, halda velli. Að minnst okkosti ef við teljum atkvæðan og þingi þá virðast þessi þrír flokkar eiga núna möguleika á því að ná meira hluta af 63 þingmönnum. En þegar maður skoðar það hins vegar, þessir flokkar hafa fyrir kosningarnar barist mjög hatramlega í vissum stórmálum, þá auðvitað má búast við því að það þurfi talsverð átök áður en að þeir ákveða að halda áfram þessu samstarfi, þessi þrír flokkar. Sjálfstæðisflokknum var spáð töluvert meira fylgi heldur en þessar tölur sem að nú eru framkomnar sína. Eru það ekki viss vonbrigði? Það hefur nú ætti verið þannig með skoðanakannanir og sjálfstæðarflokkinn að hann hefur fengið miklu meira fylgi í skoðanakönnunum heldur en að kosningaúrslit hafa orðið síðan. Það eru auðvitað vonbrigði þegar maður setur sér hámörk eins og oft vill verða. En ég held að þegar að á allt er litið þá megi sjálfstæðisflokkurinn vel við una ef hann fær það bil 40%, við höfum 27 síðast og ég held að við getum sæmilega vel unað við þessi kosningaúrslit. Friðrik Sófesson, þakka þér fyrir. Aftur upp á Krókháls. Já, þakka þér fyrir, Sigursteinn. Staddur þarna á Hótel Sögu á kosningahátíð sjálfstæðisflokksins. Hann sagði að brúnin væri eitthvað aðeins að lyftast á sjálfstæðismönnum. En ég held við heyrum hljóðið í Össuri Skarphéðinssyni
núna. Alþýðuflokksmenn fögnuðu ákaft fylgisaukningu flokksins á landsvísu á kosningavöku flokksins sem stendur yfir á dansbarnum við Hverfisgötu. Hins vegar var duft í mönnum hljóðið vegna útlitsins í Reykjavík, en Össur í Skarphéðinssyni þriðja manni á lista Alþýðuflokksins var þó fagnað með lófaklappi þegar hann mætti á fund félaga sinna. Samkvæmt fyrstu tölum bætir Alþýðuflokkurinn örlítið við sig á landsvísu en tapar einum manni í Reykjavík. Össur, þú ert ekki inn í þessu verð. Nei, ég búinn að vera eins og pólitískt jójó út og inn þar sem af er þessu kosningakvöldi og kosninganótt en ekki er öll nótt út ennþá þannig að ég er nú ekki alveg búinn að gefa upp alla von en ég hef stundum sagt það sjálfan mig að ég vil vera pólitískur langhlaupari þannig að það er úthaldið og þolið sem skiptir máli ekki bara núna á þessari nótt heldur líka á árunum sem að framundan eru. Áttu von á miklum breytingum úr þessu? Nei, ég á nú ekki von á miklum breytingum úr þessu. Þó kann það vel að vera að það verði þessar smávægilegu breytingar sem gerir það verkum að Alþýðuflokkurinn nái fremur landskjörnum fulltrúi í Reykjavík heldur en einhverstar annars staðar. En það er ómögulegt að spá það núna. Ég þekki ekki heldur hvaða forsendur eru meitlaðar inn í þetta módel sem þeir nota, þessir ágætu spámenn á stöðvunum. En svona í bili þá lítur þetta ekki alveg nógu vel út hjá mér en það verður bara að bíta á jaxlinn og halda áfram. Nóttin er ekki búin. Áttu skýringu á þessu fylgistapi hérna í höfuðborginni? Já, í sjálf sér á ég hana. Ég var varfið það þegar að þessi efnahagsbandalagsumræða komu að þá fóru flekar að hnikast frá Alþýðuflokknum og ég varð að vísu varfið að þeir voru að koma aftur á síðustu dögum, fann að til dæmis í dag en ég held að þetta mál hafi kostað talsvert fyrir Alþýðuflokkin og það hversu seinna hann var að ná vopnum sínum og svara þessu af kröftuleika. Ég held að í því líki skýringin að verulegu leiti. Kristín Helga Gunnarsdóttir á Span út alla Reykjavík þarna talandi við Össur Skarphéðinsson sem núna í þessu augnabliki er úti þriðið maðurlista Alþýðuflokksins. En Eggert Skúlason er tilbúið með nýjar tölur frá Selfossi. Eggert Skúlason, gjörðu svo vel. Já, þetta er spurning einhverjar sekúndur, trúi ég. Kristján er hér, það er að segja formaður yfirkjörstjórnar, er hér í salnum við hliðina okkur. Þar eru menn að bera saman bækur sínar og ég sá að þeir voru að færa tölur þar niður á blaði rétt áðan. Þetta er eins og ég segi spurningum nokkra sekúndur, en eins og þið sjáu hér fyrir aftan mig þá er mikið kjörgögn þau hafa verið að berast núna í bunkum, held ég að mér sjá þetta að segja, síðustu mínúturnar. Og ég sé að yfirkjörstjórnarmenn eru komnir hér fram, en það virðist vera einhver bið á þessu. Við verðum bara að hinkra aðeins, þetta er hluti af spennunni. Það er jú að bíða eftir tölum það snýst þetta. Og við verðum að hinkra aðeins. Það eru einhver óvissu. Er að koma með tölur eftir örskamma stund, Eggert Skúlason ætlar að hinkra aðeins. Við skulum skoða kannski Suðurland eins samkvæmt síðustu tölum. Það er eiga eftir að breytast. Nýjar tölur eru að koma frá Suðurlandi. Já, við skulum upplýsa það fyrst vegna viðtalsins við hann Össur sem var tekið aðeins fyrir kvöld. Að hann vantar núna aðeins 200 atkvæði til þess að vera inni. En þarna sjáum við sem sagt Suðurlandstölurnar eins og þær voru síðast. Já. Og þá er Framsóknarflokkur með tvo inni sjálfstæðismenn með þrjá og Alþýðubandalag einn. Sjálfstæðisflokkur var með tvo síðast. Framsóknarflokkur sömuleiðis. Þannig að nýrmaður á D-lista. Samkvæmt þessu nýrmaður á D-lista, ég var kannski að skoða annan mann á D-lista, hver það er nýr þingmaður ef ég þekki Nei, rétt. Á Suðurlandi er Eggert Haugdal í þriðja sæti. En annar maður er nýr. Árni Jónsson, Margrét Fímarsdóttir er örugg þarna inni. Eggert Haugdal lafir inni. En næsti maður sem bankar á er Ragnar Óskarsson, hann er úr Eyjum. Annar maður á G-lista, Þuríður Bernódusdóttur, þriðjum maður á Framsóknarlistanum. Og þau væru bæði nýjir þingmenn ef að þau næðu. En það er greinlegt að Eggert Skúlason er ekki komið með tölur. Ennþá heiti potturinn, getur kannski túlkað þessa tölur eitthvað frá Suðurlandi frekar áður við fáum nýja tölur? Já, við eigum eftir að fá tölur frá Vestfjörðum.
En tölvan, hún spáir enga síður úrslitin þar miðað við þær tölur sem þegar hafa borist úr öðrum kjördæmum og ég held að við ættum að fá það sem tölvan segir okkur Vestfirði. Og þarna sjáum við það. Samkvæmt þessu mun Alþýðuflokkurinn tapa manni á Vestfjörðum, tapa þarna 7% atkvæða, Framsókn vinnur mann á Vestfjörðum og sömuleiðis kvennalisti, Sjálfstæðisflokkur áfram með tvo menn. Já, þetta ekki svolítið á skjön við gott gengi í Jónu Valgerðar sem að virðið alltaf vera? Já, passar þetta ekki einmitt við það að hún vinni einmitt þingsæti þarna. Já, ég ætla nú að segja það. Sverrir er nú Vestfirðingur. Sverrir er Vestfirðingur, þú þekkir þetta alltaf ekki í bakum. Nei, ekki sérstaklega, nema að henni hefur verið spáð tölvöldi gengi. Já. Nú, að því að menn eru nú í ættfræðinu, hún er systir þriðja manns á lista Sjálfstæðarflokksins. Það er ekkert vit í þessu. þetta sýnir bara eins og með dæmi með Sverri á þann að þetta er eiginlega alls saman ein fjölskylda. Sverrir, það er nú er að koma nýr maður í pottinn. En hérna, mér langaði til þess aðeins að heyra í þér hvort við getum ekki sagt okkur einhverjar skondnar sögur þinni kosningabaráttu hér fyrir árum áður en við kveðnum þig og fáum Eggert Þorsteinsson til þess að koma í pottinn til okkar. Já, nei, það er allt saman fínt. Það var oft gaman. Já. En það fór miklu meiri sögum af framboðsfundu fyrir mín tíma. Já. Til að mynda með hann Pétur Séra í Vallanesi, Magnússon var í framboði. Já. Þá riðu menn fylkingum saman milli fundarstaða til að hlusta á Klerk. Hann var mjög slingur ræðumaður og slingur að svara fyrir sig. Það var einhver tíman að Lúðvík er að tala og Eysteinn var hættum gól fyrir aftan hann eins og hann átti nú venju til að svona ganga mikið gólf. En þetta fór einhver í törn á Lúðvík svo hann snýr sér við og segir að það þýð ekkert fyrir hann að stjákla svona eins og kýr með kálsótt. Þá ljómar prestur upp, það sé á það, ljómar upp. Og Vilhjálmur Hjálmarsson fer til Klerks og spyr hann, hvað þetta er nú í hug? Ábristi, sagði Klerkur. Og nú er þetta horfin tíð og framboðsfundur fornir 14 yfir 3. Já. Jæja, við þökkum Sverri Hermannssyni kærlega fyrir komuna og ég býð hérna velkominn Eggert Þorsteinsson. Jæja, Eggert, velkominn. Þú ert nú ráð þegar og varst hér í Vígi Kratan í Reykjavík og nú er Össur út í það. Hvernig líst þér á? Já, þetta lítur ekki nógu vel út þar, við mænum með þá á að þetta lægist. Já, þú? Eyjólfur hreysist. Þó að séu veikar vonir en Reykjanesið er okkar ljósast í punktur ennþá, með best sýnist. Þú sem áhorfandi, fannst þér að ykkar menn veru of seinir en á vopnum sínum?